สวัสดีครับงามๆเลยอะไรกันวันเนี้ยเหม็นมืออะไรกันเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหไม่ทันอะไรก็สำลึงสำมะลั่งกันเลยทีเดียวนะกี่เหรียญเนี่ยขึ้นไปตั้ง3 เหรียญโอ้โหตกใจเกือบหมดใครอยู่พิมพ์ยอยักษ์สวัสดีทุกช่องทางครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกช่องทางกันเลยทีเดียวเกิดอะไรกันขึ้นกันอะไรกันครับเนี่ยอาจารย์โอ้ถามว่าวันนี้ความรุนแรงกี่เหรียญเราไปดูแดชบอร์ดกันครับใครสนใจแดชบอร์ดพิมพ์รอเด็กเพราะว่าในแดชบอร์ดจะมีรุนแรงกี่เหรียญด้วยในฝั่งของ ECB รุนแรงประมาณ2 เหรียญ5 เหรียญและ0 เหรียญประมาณใน ECB ไม่เยอะนะครับแต่ที่รุนแรงมากกว่าก็น่าจะเป็นเฟดนี่ ECB Conference เดี๋ยวจะรุนแรงมากกว่าจะประมาณ2 เหรียญ5 เหรียญหรือ10 เหรียญนี่คือแดชบอร์ดที่สามารถเห็นความรุนแรงของมันไม่มีที่อื่นนะครับสถานะอาจจะเป็นไซด์เวย์นะเมื่อกี้เนี่ยผมแอบเห็นเนี่ยฝั่งของไอ้ Changer Job Cut อันนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากแต่ในมุมของ Job Crime ผมไม่มีใครสนใจแดชบอร์ดพิมพ์รอเด็กเพราะว่าที่อื่นไม่มีที่นี่มีจะเห็นว่ากี่เหรียญวิ่งกี่เหรียญนะครับในแต่ละข่าววิ่งกี่เหรียญในแต่ละข่าวทันไหมแล้วก็วิ่งกี่เหรียญในแต่ละข่าวและแต่ละข่าวบอกเลยว่าไม่เหมือนกันฟรีเริ่มต้นครับไม่ต้องห่วงแล้วจะมีทุกวันข่าวคือมีทุกวันไม่พอข่าวไม่พอในการวิเคราะห์ครับย้ำอีกครั้งนี่มีสถานะขาลง 48% ฉะนั้นอย่าเพิ่งบายนะครับตอนนี้นะย้ำอีกครั้งนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนแต่ที่แน่ๆครับในแผนวันนี้นะครับสถานะขาลงซึ่งทำการช็อตเซลล์มาตั้งแต่47 49หรือ50นะครับก็ต้องรอลุ้นว่าตอนนี้เปิดสถานะเรียกว่า stop loss ไป68แล้ว68 stop loss จริงนะครับก็จะมีตั้งแต่นี่นะใครสนใจพิมพ์ดอเด็กนะครับฟรีแน่นอนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่63เลยไปแล้ว1หน่อย72และ78วัดจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับนี่คือหมุดหมายสำคัญนะครับฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกครับผมจะดูในฝั่งของแดชบอร์ดเป็นหลักวันนี้เมื่อกี้เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีจะเป็น ECB ประกาศ 4.5% ECB ประกาศ 4.5% แน่นอนการขึ้นการลงของทองนะตอนนี้จะวิ่งเพียงแค่ 2-5 เหรียญไม่ได้เยอะมากเคลื่อนไหวถึงแค่ 2-5 เหรียญฉะนั้นแนวต้านสำคัญตอนนี้ยังไม่ถึงถ้าไปถึงก็อยู่ที่ 2168 นี่คือแดชบอร์ดใครสนใจพิมพ์ดอเด็กครับแต่ถ้าแนวรับสำคัญจะหลุดไปที่ 2153 ย้ำอีกครั้งนะครับแน่นอนมีการคงดอกเบี้ยแต่ปัญหาก็คือมันจะมีอยู่นี่ครับถ้อยแถลงของ ECB ฉะนั้นฝั่งของ ECB วันนี้ไม่ได้ดูแค่ถ้อยแถลงของเอกสารอย่างเดียวจะมีถ้อยแถลงของป้าลาก่อยด้วยใครเยี่ยวถึงเฟดพิมพ์ for fun ใช้คำว่าเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะครับฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้เติมนะเพราะว่าเพิ่งอัปเดตนะครับแต่ที่แน่ๆครับ ECB มาแล้วเฟดก็จะมานะครับเฟดก็จะมาเฟดก็จะมาเฟดก็จะมาหา ECB เกี่ยวกับปอนด์ไหมครับไม่เกี่ยว EU ลุ้นขึ้นไหมครับ EU ลุ้นคงดอกและลดดอกแสดงว่า EU ลุ้นลงครับไม่ลุ้นขึ้นฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามารอดู EU กันใครอยากรู้ว่าสกุลเงินยูโรเกี่ยวข้องอะไรกับทิศทางของทองบ้างพิมพ์ทอทหารครับวันนี้มีทั้งป้ามีทั้งลุงนะครับใครอยากเดินตุงๆเฉยๆก็เก็บกลับบ้านไปแล้วกันนิ่งก็ไม่ต้องดู
บอกเลยว่ามีทั้งป้ามีทั้งลุงบอกไว้แค่นี้คุณจะไปดูอย่างอื่นแล้วแต่ที่นี่แปลอย่างเดียวเตรียมชุดให้พร้อมเตรียมนอนให้พร้อมคุณลุงเจริญพงษ์เมื่อวานไม่ได้มีอะไรนะครับแต่วันนี้อยากจะมีอะไรไหมสำคัญมากเนื่องด้วยเมื่อวานในถ้าผมคาดเดาไม่ผิดเมื่อวานน่าจะเป็นฝั่งของ House หรือเรียกว่าฝั่งของสภาล่างแต่รอบนี้อาจจะเป็นการประกาศอาจจะเป็นการคำถามของฝั่งสภาบนบอกแล้วคำสั่งบอกแล้วคำถามมันจะมีการเปลี่ยนไปทันทีเพราะว่าสภาล่างเมื่อวานไม่ชัดเจนแต่วันนี้สภาบนชัดเจนไหมมาแน่ๆนะครับมาแน่ๆฉะนั้นความชัดเจนในส่วนของสภาบนมีแน่ๆครับคงดอก EU แข็งไม่ใช่เหรอเปล่าครับการคงดอกมันคงอยู่แล้วแต่ทุกท่านและนักลงทุนจะดูที่เอกสารว่าเอกสารจะมีการส่งสัญญาณลดดอกไหมฟังดีๆเวลาที่เล่นคงดอกหรือลดดอกขอความกรุณาอย่าเล่นปัจจุบันให้คุณเล่นอนาคตเพราะโลกเขาเล่นอนาคตกันเขาไม่เล่นปัจจุบันนะครับย้ำอีกครั้งฉะนั้นวันนี้แน่นอนจะนอนหรือไม่เดี๋ยวทั้งป้าลาก่อยมา20:45คุณลุงเจโรมพาเวลจะมา4 ทุ่มแต่ช่วงนี้ตั้งแต่2 ทุ่มไปสำคัญมากนะครับสวัสดีคุณผู้บริโภคด้วยครับมีแต่แนวลุ้นทุกวันพรุ่งนี้ก็นอนฟาร์มครับเรียกได้ว่าไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับใครอยากอยู่ด้วยกันพิมพ์ยอยักษ์ฉะนั้นตราบใดที่อื่นไม่แปลที่นี่เขาแปลนะครับที่นี่แปลอย่างเดียวบอกไว้ก่อนแปลทำไมก็ไม่รู้เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จานครับผมติด GJ ค่าเงินเยนวันนี้ทั้งวันและเมื่อวานโอ้โหแข็งค่าย้ำอีกครั้งนะค่าเงินเยนเวลาที่เขาแข็งค่าส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่าทำให้ทองขึ้นนะครับถ้าเกิดใช้นโยบายทางการเงินค่าของค่าเงินเยนดอลลาร์ไปด้วยนะทองไปด้วยซึ่งแน่นอนวันนี้ไม่ลุงก็ป้าจะตบครับไม่ลุงป้าตบกูก็ตบเขานี่แหละนะถามว่าเทรดไหมวันนี้ยังครับยังไม่เทรดแต่ไม่อยากจะบอกเมื่อวานกำไรมาแล้วซึ่งวันนี้ใครอยากให้แปลพิมพ์ปอปา1 แชร์ด้วยต่อคุณขอให้รวยขอให้อะไรนะขอให้รวยขอให้เฮงนะครับบอกว่าตบขึ้นหรือตบลงตบไม่เคยมีไหมตบอันนี้มันเตาะอันนี้ตบเข้าใจไหมตบนี่เรียกว่าตบแต่นี่ว่าเตาะเข้าใจตรงกันนะตัวเธอตบเสือไม่เกี่ยวตบนี่มันแหงนหน้าแหงนหัวอันนี้มันหน้าแหงนตบนี่ตบจานไปตบลุงกับป้าหน่อยค่ะไม่ค่ะให้เขาตบยังไงคะฉะนั้นวันนี้ถามว่าเทรดไหมผมต้องไปดู20:30อย่างเดียวนะครับเพราะ20:30นี่มันแอบลึกๆนะแอบลึกๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม20:30แดชบอร์ดแจ้งบอกมาว่าโอ้เสียดายแดชบอร์ดไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที20:30มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่าหนักหนาเหมือนกันสำหรับ1,900,000ถามว่าข่าวมากี่โมงตั้งแต่20:15เป็นต้น20:15มาแล้วเหรอคงดอกเบาๆไปไม่ขยับนะครับเมื่อกี้แดชบอร์ดบอกว่าขยับแค่2 เหรียญอย่าไปเยอะกับแดชบอร์ดใครสนใจแดชบอร์ดพิมพ์รอเด็กนะครับเปิดให้ใช้ฟรีก่อนเห็นไหมมีข่าวด้วยนะไปดูแดชบอร์ดนะครับนี่เห็นไหมขึ้น2 เหรียญลง2 เหรียญเบาๆไปถ้าขึ้นก็ขึ้น2 เหรียญลง2 เหรียญไม่มีอะไรเห็นป่ะถ้ามันขยับขึ้นก็แค่5 เหรียญไม่เยอะมากถ้ามันขึ้นหนักเลยก็เป็น 2,168 แค่นั้นเองนี่คือความสำคัญผมจะบอกความสำคัญว่าเท่าไหร่แล้วคุณก็ไปอ่านแต่แนวทางคือบ่ายทันไหมแนวทางคือบ่ายก็ยังขึ้นต่อเพราะคงดอกเบี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรผมขออนุญาตไปดูทางด้านของไส้ในใครอยากให้ดูไส้พิมพ์สอเสือ
ขอดูไส้แป๊บอยู่ที่ว่าไส้จะแตกหรือไม่แตกไม่มีไส้อ๋อไม่มีไส้ด้วยไส้อยู่ไหนอ๋อไม่มีไส้ด้วยเหรอวันนี้วันที่7ปะไม่มีไส้ด้วยเดี๋ยวรอไส้ปิ้งกันนิดนึงตลาดไม่ผันผวนครับไม่ผันผวนไม่มากเสียงลายเบาเวรกรรมสวัสดีเสียงลายครับอยู่กันไหมครับชัดเจนกันไหมครับเสียงลายวันนี้มีป้าลาก่อยนะฉะนั้นขอความกรุณาว่าป้าลาก่อยไม่น่าจะมีอะไรนะครับหมายถึงว่าช็อตเดียวอะป้าลาก่อยนะครับเห็นไหมเราไปดูนี้เดี๋ยวอีก15 นาทีชัดแต่เบากว่า YouTube ล่ะฮัลโหลอีก12 นาทีครับย้ำอีกครั้งจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกต่อเนื่องและ4 สัปดาห์ถ้าจะแรงมันจะแรงก็ต่อเมื่อออกมาเท่าเดิมที่1,900,000ครับถ้าประกาศออกมา1,900,000เท่าเดิม1,900,000เท่าเดิมทองคำโบยบินดิ้นตายแน่นอนนะครับทองคำโบยบินนิ่นตายแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนเผื่อจะต้องทำใจกันไว้วันนี้อยากร้องเพลงอะไรบอกนะครับใครอยู่ด้วยกันถึงคุณลุงจโรมเผ่าเวลกด4ครับเพราะอิตาลุงมา4 ทุ่มตาลุงมา4 ทุ่มวันนี้นะครับการวิเคราะห์รอบนี้แนวต้านสำคัญก็ยังอยู่แน่นอนสำคัญมากสถานะราคาทองคำรอดูสถานะขาขึ้นนะครับแต่สถานะขาลงมันอยู่ที่48%ฉะนั้น Gold Condition Index ผมว่าไม่ต้องอ่ะยังขออนุญาตแชร์ครับใครยังไม่แชร์พิมพ์มอมาใครอยากดูป้าพิมพ์2ยังอยู่กันไหมโอ้ย Facebook แชร์หน่อยไปหน่อยอันกับว่าไล่ละยังis อะยังวันนี้4 ทุ่มลงมานะจริงๆไม่ติงนังวันนี้กองทุนหมู่บ้านขายหรือซื้อครับแดชบอร์ดใครสนใจแดชบอร์ดพิมพ์ดอเด็กผมจะบอกว่ากองทุนขายครับขายอยู่4 ตันหน้าสั่นมาถือครองอยู่เหลืออยู่แค่817 ตันกองทุนเขาคิดอะไรอยู่นะกองทุนเขาคิดอะไรอยู่นะเขาคิดอะไรอยู่นะแต่ขาย4 ตันนะรอบนี้เขาขาย4 ตันแต่รอบบางวันเขาอาจจะไม่ขายเลยนี่ครับสวนไหมครับเอาไร่เลยไหมครับโอ้ย
จานบอกว่าแนวรับกองทุนประมาณ795ตันใช่ครับถ้าเขาขายไปเรื่อยๆก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้าเขาเจอแนวรับเราก็อาจจะแอบเก็บทองคำบ้างสำหรับโกลด์สปอตนะครับกองทุนคิดถูกแล้วครับทองแพงก็ขายครับวันนี้หวยออกทางไหนจากใจเดี๋ยวขอดู ECB กลัวว่าป้าจะส่งสัญญาณลดดอกครับป้ามาก่อนนะแต่2 ทุ่มครึ่งมาก่อนนะมาก่อนป้านะ2 ทุ่มครึ่งมาก่อนป้านะขอดู ECB จะมา2 ทุ่ม 45นะครับถ้าอยากให้ดู ECB พิมพ์ป้าที่นี่แปลด้วยนะครับอันแน่มันแล้วป๋ามันแล้วป้าลดดอก EUR อ่อนค่าครับรอดูป้าส่งสัญญาณอย่างไรแต่จากใจสกุลเงินยูโรมีฮาแน่ๆผมขออนุญาตเตรียมตัวเรื่องป้าก่อนวันนี้อาจารย์เข้าออเดอร์หรือยังครับยังครับโอ้สวัสดีทุกช่องทางนะครับอย่าลืมติดตามทุกช่องทางด้วย YouTube Facebook และ Twitter นี่คือฝั่งของป้าลาก่อนนะครับเหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตจิบน้ำไปด้วยเลยวันนี้เปรี้ยวป้าเวียงสวิงกว่าลุงบ่อยมากมันเวียงไม่เยอะอะป้ามันเวียงไม่เยอะจานเข้าฝั่งไหนยังครับว้าวจานแปลดีมากกูยังไม่ได้แปลเลยน้ำอะไรครับอันนี้คือกินโซดาล้วนๆเพราะว่าถ้ากินโซดามันจะคือไม่ได้ทำมะนาวไม่ทันโดยหลักจะกินมะนาวโซดานี่วันนี้ป้ามา2 ทุ่ม 45ครับอีเวนต์วันนี้ไม่แผ่วเข้าใจไหมไม่แผ่วหมายความแว่หมายความว่าไม่แผ่วหมายความว่าเมื่อกี้เดี๋ยวมี2 ทุ่ม 15แล้วมี2 ทุ่มครึ่งแล้วมี2 ทุ่ม 45แล้วก็จะมี4 ทุ่มเรียกว่าไม่แผ่วนะครับไม่แผ่วป้ามารถอะไรครับโดยเฉพาะป้าเนี่ยธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้มารถแบบไม่ได้มาแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันเปรี้ยวยังไงครับดีเจโซดาเหรอครับไม่ขนาดนั้นครับผมขยันจังช่วงนี้หมายถึงเขานะไม่ใช่เราคนนี้ส่งถึง2020ไหม2,200ไหมครับไม่ถึงครับยันไว้เลยไม่ถึงใครบายพิมพ์ B ใครเซลพิมพ์ S ครับย้ำอีกครั้งนะลักษณะของการหาแนวต้านสำคัญของผมเองในวันนี้นะครับนี่เห็นไหมในฝั่งของนี่ในฝั่งของแดชบอร์ดครับผมหาแนวต้านสำคัญได้แน่นอนจากอะไรจากแนวรับสำคัญของดอลลาร์นะครับใครที่จะเอาไปเรียนแบบก็ไม่ว่ากันผมเห็นแนวต้านอยู่ที่ 2,178 เหมือนเดิมนะครับแต่ต้องทะลุ 6372 และ 78ต้องทะลุไปก่อนนะครับเพราะว่าเราหาแนวรับของดอลลาร์และพันธบัตรเจอก็จะหาแนวต้านเจอแต่ถ้าคุณใช้ฝั่งของแค่ฟีโบหรือฝั่งของอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องมือเช่นEDF เว็บอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ทางด้านเทคนิคอย่างเดียวนะครับย้ำอีกครั้งของเราไม่ใช่เทคนิคครับของเรามหาลัยและสารพัดช่างครับทำไม HBM ไม่มี H ฮ่องกง50ให้เทรดล่ะครับไม่น่ามีนะครับเพราะเขาเน้นยุโรปอย่างเดียวป่ะ
นะครับพรุ่งนี้ข่าวเย็นจะไปทางไหนครับ BOJ ส่วนใหญ่แล้วมักจะส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเบี้ยเป็นบวกก็จริงแต่หลายสำนักก็บอกว่าขึ้นไม่ได้ทำไมได้ขึ้นไม่ได้2,170 ถึงไหมครับก็72ก่อนจานสำเนียงเหมือนคนน่านครับเฮามันคนน่านเรามันคนเหนือครับเหนือกำแพงไปหน่อยเดียวอันน่ะติดต่อดัชบอร์ดได้ที่ Line @Flex Monday นะครับสัปดาห์หน้าการประกาศคอ CPI จะเปิดให้สมัครแดชบอร์ดฟรีนะครับถ้าจำไม่ผิดไม่15วันก็1เดือนลองดูว่าไปทางไหนคนน่านแต่ผมกับคนน่านครับผมทำไม SMM โดนสลิปเพจบ่อยจังครับจะเป็นความผันผวนของ LP ครับอันนี้จากใจเลยผมก็ส่งเรื่องไปเคลมเช่นเดียวกันไม่ต้องห่วงครับอาจจะได้เคลมนะครับจะคำว่าได้เคลมจานกดโชว์ไหมครับวันนี้ยังครับยังไม่หยุดอีกพวกมึงเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนครึ่งก็ประกาศตัวเลขสำคัญและเดี๋ยวเที่ยงคืน45ป้าลาก่อยก็มาและหรือคุณลุงจโรมเผ่าเวลแม่งก็มานะครับคนน่านบ้านแดนนี้หน้าโรงพยาบาลครับนี่ถ้าหน้าโรงพยาบาลจะรู้เรื่องหน้าโรงพยาบาลครับใกล้ข่ายครับนี่แหละคนน่านครับผมแม่นก็ฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจจากใจพร้อมที่จะแปลนะครับใจละใครพร้อมพิมพ์พอผ่านครับจานใส่เสื้อไม่มงคลเลยครับถ้าอย่างนั้นมงคลเปิดประตูให้ผมหน่อยมงคลเปิดประตูให้ผมหน่อยมงคลเปิดประตูให้ผมหน่อยเฮ้ไม่ส่งซิกกันเลยนะผมหลังร้านไส้อัวแดบะจานเป็นคนน่านไม่น่าล่ะไม่เหมือนคนน่าไม่น่าล่ะไม่เหมือนคนเลยครับอ๋อเป็นคนน่านไม่เหมือนคนเลยเอาติดสบายใจเถอะนะครับนะเพิ่มเลยจะนั่นเขาไหว้นะครับหน้าบ้านมีป้ายมหายศนันเหรอบ้านไหนนี่เซลยังครับยังมงคลยังไม่ออกให้เซลเลยอ๋อสติครับสติโอเคครับผมได้กำไรทองแล้วไปสวนหอมกันครับมันไม่ใช่สวนหอมกันนี่มันเป็นถนนเส้นนั่นนะรู้หมดเอาเดี๋ยวรอก่อนเบาพวกมึงเบาก่อนรอป้ามาแต่ว่าเที่ยงคืนครึ่งย้ำอีกครั้งถ้า1.9 ล้านฝั่งนี้นะถ้า1.9 ล้านทองขึ้นนะครับแอบเดาบายไปเถอะแอบเดานะบายเถอะเพราะมันออกมา1.9 ล้านรู้เรื่องตอนนี้กี่โมงละ34ละอีกประมาณ30วินาทีอันเนี้ยฝั่งนี้ออกมา1.9 ล้านมีสิทธิ์ขึ้นนะอย่างอื่นไม่ต้องสนนะครับผลิตภัณฑ์นอกภาคเกษตรไม่ต้องสนใจนี่เลยผมสนใจอย่างเดียวนี่ขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องครับขอตอนเนียงไว้ก่อนบายปุ๊บลงปั๊บครับโป๊ะ1.96 ไปเลยเชื่อผมเชื่อกูดิไปเลยเห็นยังใครเห็นพี่หมอหีบไปต้นหน้าไปเตอไปแต้วใครบายกด B ครับ1.9 ล้านฉะนั้น1,000,000%ท่านออนฟาร์มออกมามากกว่า 3.8 บอกเลยมีหนาวขาเซลระวังด้วยใครตอนนี้ถืออยู่พิมพ์ถอถุงอย่าลงไม่ลงนะพิมพ์ขอดูอันนี้ก่อนเผื่อจะลงไม่ลงนะนี่1.9 ล้านบ่ลงเนอะสูไม่ลงเนอะทำกำไรแบบเทลลิ่งสต็อปออเดอร์สำรวจ1.95 ล้านตกสำรวจนิดหน่อยแต่สำรวจใหม่เหมือนเดิม1.96 ล้านถือเทลลิ่งสต็อปพอสำรวจ215,000 ครั้งก่อนสำรวจใหม่อยู่ที่ 217,000 ครั้งนี้เท่าเดิม 217,000 เริ่มมีคนตกงานแล้วนะครับ
เริ่มมีคนตกงานแล้วครับอย่างอื่นมีอะไรดีไหมผลิตภาพนอกการเกษตรอยู่ 3.2 เหมือนเดิมต้นทุนแรงงานน้อยเทลลิงสต็อปแล้วก็ตั้งหน้าทุนไว้ก่อนผมไม่เห็นมันจะมีไส้ไหนบ้างวะมองคนเปิดประตูให้หน่อยขอดูไส้ไหนแป๊บผมว่าขึ้นน่ะมอนทารีโพลิซีมาก่อนนะครับเอกสารของป้ามาก่อนครับใครอยากให้แปลพิมพ์ปอปลาใครอยากให้สรุปพิมพ์สอเสือนี่คือเอกสารของป้าลากอยไม่มีอะไรในกอพายจากใจเลยอะไรกันครับนี้มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยก็เปิดไม่ได้โดนหน้าทุนซะแล้วแน่ๆแต่ล้านเก้าไม่ธรรมดานะล้านเก้าใช่เปลี่ยนตัวเลขครับเป็นตัวเลขก่อนหน้าถือว่าออกมาดีกว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเลขก่อนหน้าออกมาดีกว่าสงสัยตลาดรับรู้มันก็ไม่ได้ลงแบบตะพึดตะพือนะแค่3 เหรียญว่ามีสำรวจอยู่ที่1,860,000แล้วก็ตกสำรวจที่1,890,000แต่สำรวจจริงในวันนี้ก็คือ1,900,000น่าจะลงได้ไม่เยอะแหละผมขออนุญาตอ่านสำรวจของอ่านสรุปของป้าลาก่อยแป๊บหนึ่งนี่คือบทสรุปของป้าลาก่อยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับคือมีการคงดอกเบี้ยแต่ว่ามีเอกสารนะครับใครอยากให้อ่านพิมพ์อ่านนะครับเพราะเอกสารแต่ละเอกสารเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเอกสารแต่ละเอกสารไม่เหมือนกันแต่บอกเลยทองลงยากยากในฝั่งของ ECB ครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตในฝั่งของ ECB ครับยังคงตัดสินใจในการคงดอกเบี้ยเหมือนเดิมซึ่งคงดอกเบี้ยทั้งหมดเลยทั้ง3รูปแบบไว้ที่เท่าเดิมนะครับในการตัดสินใจครั้งนี้บริบทของอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงนับตั้งแต่การประชุมครั้งล่าสุดในเดือนมกราคมเจ้าหน้าที่ ECB ล่าสุดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดคาดการเงินเฟ้อโดยเฉพาะปี 2024 จากสาเหตุที่มาจากการมีส่วนร่วมผมสรุปมาจากเอกสารชุดนี้นะครับของพลังงานที่ลดลงก็คือพลังงานลดเงินเฟ้อก็ลดขณะที่อัตราเงินเฟ้อคาดการอยู่ที่ 2.3 ในปี 2024 2.0 ในปี 2025 1.9 ในปี 2026 ครับในทำนองเดียวกันตลาดในการคาดการเงินเฟ้อไม่รวมอาหารและพลังงานได้มีการปรับเป็น 2.6 ในปี 2024 2.1 ในปี 2025 2.0 ในปี 2026 แม้ว่ามาตราวัดอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานส่วนใหญ่จะผ่อนคลายลงแต่แรงกดดันทางด้านราคาในประเทศยังคงมีนัยสำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับแรงหนุนจากการเติบโตที่แข็งแกร่งอันนี้คือฝั่งของ ECB นะครับทาง ECB ก็จะมีข้อสังเกตว่าเงื่อนไขในการเงินที่เข้มงวดและผลกระทบต่อการปรับขึ้นดอกครั้งก่อนยังคงกดดันความต้องการซึ่งส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลงครับการคาดการเงินเฟ้อเติบโตทางเศรษฐกิจที่ได้รับการแก้ไขให้เหลือเพียง 0.6% ในปี 2024 ซึ่งบ่งชี้ถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับป้าจะมาแล้วใครอยากฟังพิมพ์ฟอฟันต่อนะเศรษฐกิจได้รับการแก้ไขเหลือเพียง 0.6% ในปี 2024 บ่งชี้ให้ถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและระยะเวลาอันใกล้อย่างไรก็ตามความคาดหวังที่มีสำหรับการฟื้นตัวยังค่อยเป็นค่อยไป
โดยการคาดการเติบโตอยู่ที่ 1.5% ในปี 2025 1.6% ในปี 2069 หรือ 2026 แรงหนุนจากผู้บริโภคในช่วงแรกตามมาด้วยการลงทุนป้ามานี่คือป้าลาก่อยใครอยากฟังพิมพ์ for fun ได้ยินเสียงเพลงชัดไหมครับถ้าได้ยินพิมพ์ดอเด็กก่อนนะ ECB ยังคงมุ่งเน้นเวียนกรรมผมเริ่มจะพังแล้วนะผมอาจจะขออนุญาตวันเสาร์อาทิตย์นี้หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าเกือบวัน2-3 วันน่ะน่าจะซ่อมคอมแบบชุดใหญ่อะชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไม่ได้เริ่มพังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนนะครับระดับอาจารย์ซื้อใหม่โอ้ยสตังค์กับบาทสตังค์อ๋อโอเคมาละรู้สึก Wi-Fi น่าจะพังเดี๋ยวไปดูซื้อตัว Wi-Fi ต่อ Wi-Fi ก่อนสตังค์กับเจ้าเทรดก็ได้แล้วมันก็ได้อยู่แหละแต่มึงไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเลยเหรอมึงจะเทรดอย่างเดียวเลยเหรอเทรดปุ๊บซื้อคอมแล้วก็ไม่ต้องกินไม่ต้องแดกเลยเหรอมึงก็ต้องมีอย่างอื่นทำบ้างป้าวะจานระดับจานเทรดอย่างเดียวก็ซื้อได้แล้วใช่กูไม่ได้แดกมั้งกูไม่ต้องซื้อคอมอย่างเดียวกูไม่ต้องกินข้าวมั้งโอ้มาแล้วจริงไม่จริงพิมพ์จริงพิมพ์จอจานโอ้ยไม่ต้องซื้ออะไรแล้วซื้อคอมอย่างเดียวกินมาม่าเอาอดเอาโอ้จาน3อดเอาอีตอนนี้ตลาดไปเรื่อยจานร้องเพลงหาเงินอีกทางหนึ่งน่าจะได้ครับซื้อดิ้งสัก2-3 วันก็พอไม่ได้ดิขาดไม่ได้2-3 วันขาดไม่ได้หมายถึงว่าซื้อมากินที่บ้านใช่โอ้แต่ละคนหวังนะหวังดี EU ดิ่งครับคือเนี่ยเห็นไหมไม่ยอมให้แปลกันอ่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย ECB บอกว่า ECB จะประเมินผลกระทบต่อการดำเนินการในรีไฟแนนซ์ระยะยาวตามเป้าหมายการชำระคืนต่อจุดยืนนโยบายสภาหรือฝั่งของ ECB เตรียมพร้อมที่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องมือตามความจำเป็นเมื่อให้ความมั่นใจอัตราเงินเฟ้อเป็นไปตามเป้าหมายและเพื่อสนับสนุนการส่งผ่านนโยบายเป็นไปตามเป้าหมายและเพื่อสนับสนุนทางด้านการเงินอย่างราบรื่นนอกจากนี้เครื่องมือป้องกันการส่งสัญญาณยังคงมีอยู่เพื่อตอบโต้การเปลี่ยนแปลงต่อตลาดและการก่อกวนซึ่งคุกคามส่งผลต่อนโยบายทางการเงินหมายความว่าในฝั่งของ ECB พร้อมที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนเลยล่วงไม่เห็นเหรอทันไหมมันจะมีอีกหนึ่ง follow ก็คือในฝั่งของดอกเบี้ยนี่มีการคงดอกเบี้ยทั้งหมดเลย ECB บอกในเอกสารนะครับแต่ในส่วนของกองการซื้อสินทรัพย์ของ APP และโครงการซื้อสินทรัพย์ของ PEP หรือเรียกว่า EPP ในส่วนของ APP ยังคงลดการซื้ออย่างต่อเนื่องจากระบบของยุโรปหรือยูโรหยุดนำการชำระเงินต้นมาลงทุนก็คือเงินต้นไม่เอามาลงทุนแล้วนะครับในฝั่งของ ECB จะวางแผนนำการชำระเงินต้นมาลงทุนอย่างเต็มที่จากหลักทรัพย์ของเป๊ปที่ครบกำหนดแสดงว่าเป๊ปยังคงอัดฉีดเม็ดเงินอยู่ซึ่งมีการอัดฉีดเม็ดเงินจนถึงในปี 2024 ครึ่งแรกของปีก็คืออัดฉีดเม็ดเงินอยู่ในช่วงครึ่งแรกฉะนั้นการลดดอกเบี้ยในครึ่งปีแรกไม่มีแน่นอนโอ้แบบนี้ตีเฉลี่ยไปเลย
การลดดอกเบี้ยในครึ่งปีแรกไม่มีสกุลเงินยูโรอ่อนค่าครับดอลลาร์แข็งค่าบ้างเล็กน้อยครับทองคำขึ้นครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวย่อตัวครับจากเอกสารชุดนี้ ECB บอกว่ากูจะไม่ลดดอกไปจนถึงกลางปี 2024คือก็ยังคงมีการนำเอาเงินทุนเดิมมาอัดฉีดเงินต่อเรื่อยๆหรือเรียกว่าหมุนนะครับในพอร์ตโฟลิโอของเป๊ป PEPP และซึ่งตั้งใจที่จะลดพอร์ต PEPP ลงโดยเฉลี่ยอีกประมาณ 7.5 พันล้านยูโรในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2524 โดยมีเป้าหมายที่จะยุติการลงทุนซ้ำของเป๊ปก็คือเอาเงินมาหมุนภายในสิ้นปี 2024 แสดงว่ากลางปีไม่มีการลดดอกครับหมายถึงว่าไม่มีการลดดอกไปจนถึงกลางปีย้ำอีกครั้งนะและไม่มีการหยุดในการซื้อเป๊ปกลางปีไม่หยุดในการซื้อเป๊ปคือไม่หยุดอัดฉีดเงินไปจนถึงกลางปีเข้าใจไหมว่าเป๊ปเขาอัดฉีดเงินอยู่อัดฉีดเม็ดเงินอยู่เป๊ปซี่โคล่าครับอีบ้าเป๊ปคือโครงการอัดฉีดเม็ดเงิน PEPP ส่วนเฟดเรียกว่า QE โครงการแต่ละโครงการมันคือคิดขึ้นมาเองหมดเลยนะครับวันนี้อาจจะไลฟ์แบบเอาอย่างไม่ลดดอกทำไมอ่อนค่าก็บอกแล้วเขาใช้แป๊บเนี่ยรู้จักแป๊บก็ต่อเอสลอนเนี่ยเป๊ปคุมแมนซีคืออะไรวะเป๊ปคุมแมนซีคุณโสพิตาอันนั้นมันมาพร้อมกันหรือยังป้าสตาร์ตั้งแต่20:45ไปจนถึงเกือบ4 ทุ่มแล้วลุงมาต่อใครอยากให้เหลาชนลุงบ้างพิมพ์ชอช้างคือเล่นเขาเรียกว่าไม่ต้องนอนเลยนะครับชนไปชนไปเอาชนไม่ได้ถ้าชนปุ๊บใครจะเค็มเล่นนิดนึงชนไม่ได้ไม่มีประกันอะไรอย่างนี้พี่เรียกมาเหรอชนแก้วโทษหรือว่าชนอะไรก็ไม่รู้ติ๊กต็อกคนละแชร์ครับติ๊กต็อกคนละเก้าอี้ครับขอความอนุญาโตมาแล้วป้ามาก่อนใครมาอะไรเปล่าจะเร็วกว่าหรือวะพร้อมยังไม่เล่นหรอกข่าวครับไม่ต้องเล่นครับ
ชื่อไหมว่าป้าจะมาแล้วเราจะหลับแล้วเราก็จะหลับป้าอัดฉีดแหละยูโรเลยอ่อนทองคำเลยขึ้นเชื่อไหมอุปกรณ์เยอะมากอะตรงนี้ Good afternoon and welcome to the ECB press conference. On stage are President Lagarde and Vice President De วันนี้ป้าแต่งตัวดูดีนะ My name is Wolfgang Kreusel. We are, as always, in a hybrid format, so if journalists have a question, please turn on the microphones and the cameras. And with that, I hand over to President Lagarde, please. Thank you very much, Wolfgang, and good afternoon to all of you who could make it to Frankfurt today. So, the Vice President and I welcome you to our press conference. The Governing Council today decided to keep the three key ECB interest rates unchanged. Since our last meeting in January, inflation has declined further. In the latest ECB staff projections, inflation has been revised down, in particular for 2024, which mainly reflects a lower contribution from energy prices. Staff now project inflation to average 2.3% in 24, 2% in 25, and 1.9% in 26. The projections for inflation excluding energy and food have also been revised down. บอกว่า and average 2.6% ในการคาดการณ์เงินเฟ้อเฉลี่ยในอยู่ที่ 2.3% and 2% for 26. ปี 2024 2% ในปี 2025 1.9% ในปี 2026 คาดการณ์เงินเฟ้อไม่รวมอาหารและพลังงานจะอยู่ที่ 2.6% ในปี 2024 2.1% ในปี 2025 และ 2% ในปี 2026 แม้ว่ามาตราวัดอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานในส่วนใหญ่ผ่อนคลายแต่ตามแรงกดดันทางด้านราคาของประเทศยังคงอยู่ในระดับสูงใครเห็นชัดพิมพ์ชัดนะครับใครฟังชัดพิมพ์ชัดนะใครไม่ชัดพิมพ์ชัดนะ Thereafter, staff expect the economy to pick up and to grow at 1.5% in 25 and 1.6% in 26, supported initially by consumption and ทีมงานปรับลดการคาดการณ์เติบโตของ GDP อยู่ที่ 0.6% หลังจากนั้นทีมงานได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวเติบโตที่ 1.5% ในปี 2025 1.6% ในปี 2026 อันนี้คือเขาอธิบายตามนี้นะครับซึ่งทาง ECB มุ่งมั่นแน่ใจว่าอัตราเงินเฟ้อจะลงกลับสู่เป้าหมายอยู่ 2% ในระยะกลางและ ECB ยังคงประเมินในปัจจุบันในทันท่วงทีโดยที่พิจารณากับอัตราดอกเบี้ยของ ECB ซึ่งอยู่ในระดับที่ยังคงอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลานานเพียงพอสนับสนุนสำหรับเป้าหมายในการตัดสินใจในการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับเงินเฟ้อ 2% อัตรานโยบายถูกกำหนดในระดับที่จำกัดเพียงพอนานที่เท่าที่จำเป็นซึ่งยังคงปฏิบัติตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นในการตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ย ECB ยังคงประเมินแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อโดยพิจารณาข้อมูลเศรษฐกิจทางการเงินที่เข้ามาและพลวัตของอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานป้าเน้นหนักนะครับยังคงไม่มีการส่งสัญญาณในการลดดอกนะครับ Consumers continued to hold back on their spendingป้าบอกเลยว่ายังไม่มีการส่งสัญญาณในการลดดอกนะครับ reflecting a slowdown in external demand and some losses in competitiveness. วันนี้ป้ามาตบไหม
Surveys point to a gradual recovery over the course of this year. กิจกรรมเศรษฐกิจนะครับยังหันมาใส่ใจอันดับแรก And ครับยังคง wages เป็น continue to grow. สิ่งที่อ่อนแอต่อ Real ผู้บริโภคครับ incomes โดย will เฉพาะผู้บริโภค rebound, ยังคงชะลอ supporting ตัวใน growth. การใช้จ่าย In การลงทุน addition, นะ the ครับ dampening สะท้อนถึง impact of การ past ชะลอ interest ตัว rate ทางด้านของ increases will gradually fade, ทั้ง and demand for demand euro area ในฝั่งของ exports should pick up. ซัพพลายภายนอกด้วย The ซึ่งการส่งเสริม unemployment ความสามารถในการแข่งขันในบางส่วน is ด้วย at its อย่างไรก็ตามในการสำรวจ lowest ชี้ถึงการ since ฟื้น the ตัวอย่าง start ค่อย of เป็น the ค่อยไป euro. ในช่วงนี้ Employment เมื่ออัตรา grew เงิน by เฟ้อลดลงค่าจ้างยังคง 0.3% เพิ่มขึ้น in the รายได้ที่ final แท้จริง quarter คง of ฟื้นตัวขึ้น 2023, และสนับสนุนการเติบโต again outpacing economic activity. ผลกระทบที่ลดลงจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอดีตจะค่อยๆ จางหายไปและ declined further. Meanwhile, employers are ทางด้าน posting ซัพพลาย fewer สำหรับการ job ส่งออกในเขต vacancies, ยุโรปหรือเขตยูโร while โซน fewer น่าจะฟื้น firms ตัว are ขึ้นในอัตราการ reporting ว่างงานที่อ that ยู่ใน their ระดับต่ production is being ำแม่ limited by labor shortages. การแต่งตั้งเพิ่มขึ้นเป็นศูนย์ Governments should continue to roll back หรือ energy-related 3% ไตร support มาสสุดท้าย measures ในปี to allow the disinflation process ก่อน to หน้า proceed ที่แซงหน้ากิจ sustainably. กรรมทางเศรษฐกิจครั้ง Fiscal ที่ผ่าน and มา structural policies should be strengthened to make our economy more productive and more competitive, expand supply capacity, and gradually bring down ถ้าป้า high พูดไม่หยุด public debt จะย่อ ratios. ลงต่อ ตอนนี้ป้าไม่ได้ The แวะเรื่องการลดดอกเบี้ยเลยนะครับ implementation of the Next Generation EU program and more determined efforts to remove national barriers to deeper and ป้าบอ more ก integrated โปรแกรมรุ่น banking ใหม่ and คำว่า capital โปรแกรมนี่ markets คือ can help กระบวนการ increase ของการ investment, ช่วย หรือโครงการ green รุ่นใหม่ and ของ digital EU transitions, เป็นรุ่น and ใหม่ reduce price รุ่น pressures ต่อ in ไป the ของ medium term. Expedia และความพยายามที่แน่วแน่มาก The ซึ่งจะกัดอุปสรรค EU's revised economic governance ระดับชาติ framework should be ตลาดธนา implemented คารและตลาดทุน without ที่ delay. ลึกอ๋อเขาสร้างโปรแกรมใหม่นะครับ So let's look at inflation. Inflation edged down to 2.8% in January, and according to Eurostat's flash estimate, declined further to 2.6% in February. Food price inflation fell again to 5.6% in January and 4% in February, while energy prices in both months อัตราเงินเฟ้อลดลงเหลือ continued to 2.8% ในเดือนมกรา decline คม compared with a ตาม year การประมาณ ago, การของ but at a Eurostat lower rate than ลดลง in อีกประมาณ December. 2.6% ในเดือนกุมภาพันธ์ Goods อั price ตราเงินเฟ้อทาง inflation ด้าน also รา fell คาลดลง further อีกประมาณ to 5.6% ในเดือน 2% ม in กราคมและ January 4% ในเดือนกุม and ภาพันธ์ ขณะที่ 1.6% ราคา in พลังงานทั้ง February. 2 เดือนยังคงลดลง Services inflation, after remaining at 4% for 3 months in a row, edged lower to 3.9% in February. ไม่มีคีย์สำคัญเท่าไหร่เลยครับ Most measures of underlying inflation declined further in January as the impact of past supply shocks continued to fade and tight monetary policy weighed on demand. However, แป๊บนึงนะ domestic price pressures are still elevated, in part owing to robust wage growth and falling labor productivity. วันนี้ป้าไม่มีอะไรเลยอะ At the same time, อีกแล้วเหรอ there are signs that growth in wages is starting to moderate. In addition, profits are absorbing part of the rising labor costs, which reduces the inflationary effects. Inflation is expected to continue this downward trend in the coming months. Further ahead, it is expected to decline to our target as labor costs moderate and the effect of past energy shocks, supply bottlenecks, and the reopening of the economy after the pandemic ผมว่าต้องไป fade. ลุ้นนู่นน่ะ ต้องไปลุ้นถามน่ะ Measures of longer-term inflation expectations remain broadly stable, อย่างนี้ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่ standing around 2%. Looking now at the risk assessment. The risks to economic growth remain tilted to the downside. อันนี้พูดถึงการประเมินความเสี่ยงของเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจยังคงมีแนวโน้มลดลงป้าบอกงี้ A weaker world economy or a further slowdown in global trade would also weigh on euro area growth. หากผลกระทบต่อนโยบายทางการเงินออกมารุนแรงเกินคาด and the tragic เศรษฐกิจ conflict โลก in ที่ the อ่อน Middle แอลง East. หรือชะลอตัวของการค้าโลกก็จะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเขตยูโรโซนด้วยเช่นเดียวกัน This ป้าบอกอ may ย่างนี้ result in firms and การทำสงคราม households ใน becoming ยู less เครนและรัสเซีย confident ไม่ยุติ about ธรรม the เล future ยอะไรอย่างนี้ and global trade being disrupted. พูดเดิมๆแล้ว Growth could be higher if inflation comes down more quickly than expected
and rising real incomes mean that spending increases by more than anticipated, or if the world economy grows more strongly than expected. Upside risks to inflation include the heightened geopolitical สังเกต tensions, ดูสกุลเงินยูโรอ่อน especially ค่า in the หมดเลย Middle นะครับ East, which could push energy prices and freight costs higher in the near term and disrupt global trade. Inflation could also turn out higher than anticipated if wages increase by more than expected or profit margins prove more resilient. By contrast, inflation may surprise on the downside if monetary policy dampens demand more than มี expected, คำถามถามได้นะครับ or if the ก่อนลุง economic จะมา environment in the rest of the world worsens unexpectedly. ลุงจะมาแล้วมีผลอะไรไหมครับ Financial monetary conditions now. Market interest rates have risen since our January meeting, and our monetary policy has kept broader financing conditions restrictive. Lending rates on business loans have broadly stabilized, while mortgage rates declined in December and January. Nevertheless, lending rates remain elevated at 5.2% for business loans and ข่าวพี่จีนซื้อ 3.9% ตุ for นซื้อทอง mortgages. ตุนเยอะมีผลไหมครับ ถ้ามีทองก็ต้องขึ้นสิครับไม่มี Bank ครับ lending to firms had ลุงมา4 ทุ่ม turned positive in December, growing at an annual rate of 0.5%. But in January, it edged lower to 0.2%, owing to a negative flow in the month. The growth in loans to households continued to weaken, falling to 0.3% on an annual basis in January. Broad money, as measured by M3, grew at a subdued rate พูด of ได้ว่า 0.1%. So in conclusion, the Governing Council today decided to keep the three key ECB interest rates unchanged. We are รู้ determined to ensure ECB that คือ inflation unchanged ก็ returns คือ to ไม่ our มีการ 2% medium-term ปรับดอกเบี้ย target in a timely manner. Based on our current assessment, we consider that the key ECB interest rates are at level that, maintained for a sufficiently long duration, will make a substantial contribution to this goal. Our future decisions will ensure that our policy rates will be set at sufficiently restrictive levels for as long as necessary. We will continue to follow a data-dependent approach to determining the appropriate level and duration ฝั่งของ of ที่ตอบบอกว่าผมเห็น restriction. นิมิตครับ And in พรุ่ง any นี้ทอง case, จะราคา we stand ต่ำกว่า ready to 1,100 adjust all of our มีนิมิตด้วย instruments within our ลุงไม่ mandate มาแล้วลุงบอก to ให้ ensure มาหา that ที่บ้านค inflation รับผม returns to our medium-term target and to มีสองลุง preserve ด้วย the smooth functioning of monetary policy transmission. So we are now ready to take your questions. คำถามแล้วใครพิมพ์ต้องการฟัง Thank you. คำถามพิมพ์ถอถุง And the first question goes to another vice president of CNBC. พอเลยรู้เลยว่าจะขึ้นดอกคงดอกคำถามจากนักข่าว President Lagarde, thank you very much for answering to my question. First question would be CNBC. on the more abrupt revision of inflation than expected. How does that translate in the rate outlook? And my second question การ would แก้ไขเงิน be เฟ้อ on the อย่างฉับ discussions พลัน you've been ซึ่ง having มากกว่า inside the ที่คิด Governing ไว้ Council. Have you also discussed perhaps to มันแปลอย่างไรในแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย risk that คำถามที่ inflation 2 is ก็ going คือ to undershoot the target at some point in time? เกี่ยวกับการ Thank สน you. ทนาที่คุณมีมากกว่าว่าอยู่ใน ECB คุณ Thank จะ you, พูดคุยบ้างไหม thank you very much อ๋อ for your question. And allow me to preface my response to your คำถามแรกก็ question คือ with something that we discussed, which is a little bit unrelated to คำถาม monetary ก็คือ policy this morning, which has to do with the topic of concern to many European institutions, which is the Capital Market Union. So, as some of you will remember, the มาเลยเว้ย Governing Council had taken a view on Capital Market Union back in 2020, when the Commission had คำถาม 2 คำถามแรก published จะ its สำคัญ action มาก plan at the time. And given the momentum and the special efforts deployed by the euro area, deployed by the Commission to ป้าบอกว่า progress เราได้พูดกัน Capital Market พูดคุยกัน Union. แล้วนะครับในส่วนของ We have decided to รอบ update นี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับนโยบายทางการเงิน statement, and เมื่อ we เช้า have ซึ่ง unanimously เกี่ยวข้องกับ agreed หัวข้อที่มีความกังวล on ใน a new EU statement which is more คือ specific, which sets out the ยู imperative โร of โซน moving fast and making ตลาดทุน progress. มี So that statement will be available before close of business today, but will come after all the
monetary policy documents are actually made available so that we don't mix the two of them. But it was a decision that we made after a good discussion on the matter earlier yesterday and a little bit this morning. So, on inflation, first of all, I would observe that we are on this disinflationary process and we are making progress. You know, we came from 2.9% in December, 2.8% in January, 2.6% in February. So there is a decline which is underway and we are making good progress towards our inflation target. And we are more confident as a result. But we are not sufficiently confident, and we clearly need more evidence, more data, and we know that this data will come in the next few months. We will know a little more in April, but we will know a lot more in June. So this is really what we have determined during our discussion this morning. And as usual, we have proceeded with a review of the three criteria, which is, you know, the inflation outlook, which, as you will have noted in the monetary policy statement, has been slightly revised, a bit more for 24, granted, but slightly both for headlines and core in the next 2 years, 25 and 26. But ถามนิดเดียวตอบยาวมาก about those projections. The second element that we look at, as you know, is the underlying inflation. And on that front as well, we are seeing a narrowing of the range between the various measures that we use. We are also seeing a general moderation, with one exception. I'll come back to that if you want. We have looked carefully at the strength of monetary policy transmission. Those are the three components that we are very keen to check carefully and to monitor meeting by meeting to see what information it delivers. And it's clearly a positive signal, but certainly not enough of a series of signals to make us confident enough yet at this point in time. Thank you, Madame Lagarde. And the next question goes to Alexander Weber of Bloomberg News. Alexander, please. Thanks a lot for taking my question. Just a follow-up, since you said you will know a lot more in June. Was this the majority view in the Governing Council that you will not have enough information in April to be ready for an interest rate cut? And then secondly, you're clearly very focused on wage growth. Can you be a bit specific how much further it needs to slow down for you to be comfortable with an interest rate cut? I think there was general broad agreement about the fact that we will get a lot more data and a lot more information in June. That's a certainty. I think there was also a very broad agreement around the fact that we will not change our views on one single data. And what we are seeing in the data at the moment are indicating certain movements, directionally good, but it is not strong enough and durable enough for the moment to give us sufficient confidence. So that was a generally accepted sentiment around the room. And the decision that we made was a unanimous decision, by the way. You are correct that while we continue to look at the three components of the inflation outlook, of the underlying inflation and the strength of monetary policy, there is two components that we are particularly vigilant about. And those two components are the wage evolution as well as the profit evolution. Unit labor cost, unit profit are two items that we will be particularly attentive to and will continue to be attentive to. I mentioned that in the underlying inflation measurements, there is one which is not moving in the same direction as the others. The others are generally declining, and the range between the various instruments is narrowing as well. But there is one that is not declining, and that is domestic inflation. Domestic inflation is largely informed by services, which itself is
for most services, not all, but for most services, labor intensive and therefore very sensitive to wage evolution. So those are the two components that ใคร we อยาก will ยาวด้วยกันพิมพ์ particularly ยอยักษ์ zero in and try to be laser focused on to see whether there is confirmation or not of this beginning of moderation that we are seeing on the wage front and confirmation of what has been observed on the profits as to TikTok whether ใคร or อยาก not profit ไลฟ์ด้วยกันยาวๆพิมพ์ยอ absorb ยักษ์ and act as a buffer for the wage increases. ทุกช่อง I mean, ทา we งเลย will have the Q4 numbers for CPE, for compensation for employee per employee tomorrow. Our assessment for the moment is declining relative to the third quarter. I think it's a conservative assessment given the various other elements that we try to look at. We look at some backward-looking elements, but we also try to be as forward-looking as we ป้านี่ can ชอบ by อ้อมนะ you know, ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย really นะ following very carefully all the new agreements that are signed and how terms and conditions will apply going forward. Thank you. And the next question goes to Ulf Kozolek of BFM Business. Ulf, please. Thank you for taking my ผม question, เอา Madam คำถามพอ Lagarde. Underlying inflation is one of the three criteria you look at, and the only one that remains above 3%, at least at that current time. It's forecasted at 2.6% for this year. Is it a level at which you are comfortable to cut rates? And second question, a few days ago, Mario Draghi tells in a speech in Washington that a Eurozone need low capital cost to finance huge investments. Do you agree with that? And คำถามแรก what คื do อ you think about พร้อม the ที่จะ fact มีการ that เขาเรียกสบายใจในการลดดอกหรือไม่ เพราะตอนนี้ดอกอยู่ที่ in 3% และ transitions may be 2.6% delayed because of high rates? Thank you for your question. On, you know, I เอ่อ wouldn't say that มาริโอ ดา underlying กี้บอกว่า inflation is the only ต้นทุนทาง figure การ that เงิน is ต่ำ above ยูโรโซน 2%. จำเป็นที่ต้องมีต้นทุน And ทางการ you know, ทางการเงิน we try ต่ำ to look at the inflation outlook, ด้วย which เงินลงทุนมหา includes, ศาล of เห็น course, ด้ว the ยไหม headline inflation, which is the one that, you know, under our strategy review we have agreed is the compass that we're using. We're also looking, you rightly say, at the inflation without energy and food, otherwise called core inflation. But we don't only look at core. We look at other measurements of underlying inflation to try to, you know, remove the noise from the signals and try to really measure each and every time what is going to be the best indicator to give us the measurements of what is to come. And but I wish everything was, you know, closer to our target. We're not there yet. We are not there. Even on headline inflation, we are still projecting 2.4, which is a revision from what we had before, but we're still at 2.4 in 24, and we are at 2% in 25. And correct, underlying core inflation, core inflation is at 2.6 in 24, and then moving to 2.1 in 25, and finally reaching 2% in 26. I'm not here saying that we will wait until we are at 2% and that we see 2% to take a decision. This is not what I'm saying here. But in terms of projections, both headline and core, this is what we are seeing. บ่นงี้มัน You know, we are all looking forward to the two Italian reports, if I may เหมือน say, กับเวลา because ที่แก there พู will ด be แกจะลอยไปเลย a ลอย report เสร็จ by ทางลงไม่เจอ later on the single market, which you know would, if fully implemented, 2 วัน would นี้ certainly จะบอกว่า deliver more growth ฉัน than we have มา at the ทำ moment. อะไรที่ And นี่ we're very much looking forward to the report of President Draghi on the competitiveness of Europe, which is เมื่อ obviously กี้เพิ่งตอบคำถามแรกเสร็จนะครับ ตอนนี้กำลังจะตอบคำถามที่ So I'm sure he will be making recommendations, and I will wait 2 ก็ until จะ we บอกว่า have the report ฉันมาทำอะไรที่นี่ to react to his proposals. ฉันมา But, ยืน you ทำ know, ไมที่นี่ we have a mandate, we have a mission. We are determined to reach our 2% inflation target in the medium term, and we will be ก็บอกว่า revisit รู้ to that. แล้วจะเอาเงินเฟ้อลง 2% ในระยะกลางรู้ Thank แล้ว you, Lagarde. And the next question goes to Balázs Korani of Reuters. Balázs, please. Let me have a sip of water first. Good afternoon, President. Since our last meeting here,
market expectations have gone through a serious revision. There's been a big repricing. How well is the current market pricing aligning with your own views? Are you happy with what's been happening within the market? Is this a better reflection of where you think policy might be going? The other question is about the framework review. Could you tell us where that is standing now? Where is it going? What's the next step in terms of timeline? And is the minimum reserve ratio part of that discussion? Thank you much for the two questions. You know, I've tried in the past to refrain from passing judgment and commenting specifically on market expectations. I just note that it seems to be converging better, but that's, you know, everyone has to do their job. They do their job, we do our job. We look at the three elements, we look at our projections, we try to anticipate the impact of our monetary policy, and that's how we make decisions, not by being determined by what markets considered. So in terms of the operational framework, we have had a discussion, short of course, because the main agenda yesterday and today was monetary policy, but we had a discussion yesterday morning on the operational framework to narrow areas of discussions and arrive at a platform that hopefully will be a consensus between the governors. My strong expectation is that it will be completed on the occasion of our meeting on March the 13th, and it will then be released, published, explained. I know that our communication department has some ideas as to how to best do it, because it is, I can assure you, a highly technical matter. Some of you are fully versed in the sophistication and the delicacies of operational framework, but it warrants a good review, good explanation. So I hope that you know, March the 13th will be the date when we go out with the operational framework. That ตอบ will อ้อม be, ๆนะ you know, ผม part ผม of พยายามจะจับประเด็นจับไม่ได้ what นะ is being announced. Thank you, Madame Lagarde. And the next question is for Martin Arnold of the Financial Times. Martin, please. I have two questions, Madame Lagarde. สอง The first คำถาม one is about the pace at which you're going to be normalizing policy once you do start cutting rates. Some of your colleagues on the Governing Council have said they think that it'll be a gradual pace, and there's the benefits to doing that. What do you think gradual means in that context? Do you agree with that? The second one is a bit different. There have been various proposals put forward to utilize the frozen assets of the Russian central bank to fund in some way the Ukrainian government and their defense against the Russian aggression. What do you think about that? Thank you for your two questions. On your first question, you know, I would use the analogy of seasons and episodes. สองคำถาม We are still in the holding season. We will move to the restrictiveness season. That will take a while. And once that season is over, we will move into a normalization season. But, you know, if that's the definition of gradual, so be it. But I would not commit to any kind of pace, rhythm, magnitude, because we will continue to be data dependent. We will continue to observe, you know, how the economy evolves, how the labor market moves, how wages moderate, impact of tightening on the financing of the economy. And that all these factors will be taken into account to determine future moves. On your second question, you know, it's a matter which is under discussion at the European Commission level. It's a matter which is highly debated within the G7, which is a complicated issue which has
legal ramification. And while there is no doubt in anybody's mind, I think that Ukraine will need significant วันนี้ financing for its ป้าบ่นอะไร completely legitimate reparation program คือ as a result of this aggressive and unjustified มาเพื่ออะไร war, by Russia against หมายถึง Ukraine. เราเนี่ยแหละมาเพื่ออะไร The financing, the sources of financing, the terms under which it is deployed by เดี๋ยว those 3 ทุ่มครึ่ง who เปิด will, ตลาดวัยรุ่นอเมริกา need to be agreed and need to ฉันมาทำอะไร respect the ที่นี่ international legal environment in which we operate and be particularly attentive to the international monetary order and the rule of law which has been enforced for decades. There are interesting 4 ทุ่ม propositions มี that have 3 คน been เลยเหรอ made 4 ทุ่มมีใครบ้าง concerning the interests generated by the proceeds, such interests belonging actually to Euroclear, which could possibly prosper, but that's clearly work in progress on which we have no final say. It will be for the leaders to decide what happens. Thank you. Turning now to the online participants, I'd like to give the floor to Fabrizio Goria of La Stampa. Fabrizio, please. ออนไลน์ละ เดี๋ยวก็จบละ Wolfgang, and thank you. หมายถึง President กูนี่แหละ Lagarde, จ for บละ taking my question. There are 2 questions actually. สองคำถาม So นะค the รับ first one is, do you see any possibility that the Federal Reserve decisions could affect ทำถุงเฟดนะ ECB moves? And the second one is about the commercial real estate market. Do คำถาม you แรก see คือ any มีความเป็นไปได้ vulnerabilities ไหม in the ที่ European share การตัดสินใจ market เกี่ยวกับดอกเบี้ย considering ของ the stress that we are seeing เฟด in the United กระทบกับ States? ECB Thank you. Thank you very much for your question. On the mandate that we have, the mission that we have, the ECB acts independently, and we will do what we have to do when we have to do it. Obviously, we are mindful of the international environment in which we operate, but if the conditions are satisfied, if our diagnosis is that we have been restrictive for long enough to be sufficiently confident that we will reach our 2% targets, we will make our decision. I know there is writings here and there and views about the order and the sequence and reference to previous episodes. เขาบอกว่า but ECB I ยังคงเป็น really อิ think ส that we ระ have to act in accordance with our mandate. The second ยังคง question, ต้องคำนึง if I ถึง may, สภาพแวดล้อม dear เกี่ยวกับป Vice ระเทศ President, I will pass it ที่ on เรา to ดำเนิน you. ธุร Not กิจอยู่ that ก็ I คือ don't สกุลเงิน want ยู to โร answer, ก็ but คือ you're ยูโร far เอง more แหละ qualified than me. Well, good afternoon. Commercial real estate, as you know,อีกท่านหนึ่งตอบนะครับ something that we have reiterated as one of the main risks for financial stability in the euro area. ตลาดอเมริกาเปิด We แล้ว have ยัง seen an important อ๋อยัง reduction in the volumes of transactions and the transactions in commercial real estate, even before starting the tightening of monetary policy. And we have seen as well, a decline in prices. But what I can say with respect to commercial real estate that I think that is relevant is first that the exposure of the European banks to commercial real estate is quite limited. If you look at figures, commercial real estate credit amounts something ก่อนตอนที่เขา close to 5% ยุ่งๆด้วยกันตอนนี้ of the total assets. ผมจะมีเรื่องเล่า1 เรื่องขั้นกลางใครอยากฟังกด1ครับ Problem is ก่อนที่ลุงจะมา in economics is the disparity. มีเรื่องเล่าขั้นกลางเป็นเรื่องเล่าเก่า And here, there are ๆที่มีความผมเชื่อว่ามีข้อสงสัย in their portfolios, in their balance sheets to 1 แชร์ด้วย commercial property, commercial real estate. And this is something that, well, we have been monitoring very closely. We have not seen so far any sort of, let's say, widespread contagion because of the evolution of commercial real estate. We have indicated several times that the exposure of the non-banks is much bigger, is larger than the exposure of the. อย่างที่บอกครับ So I repeat again, this is something that we have been looking at very carefully, and is one of the main วันนี้ risks ก็ for financial stability. รอป้ารอลุง Thank you very much, Vice President. เราคำถาม1 คำถามดูก่อนนะ The next question goes to Santi Pinol of Market News International. Santi, please.
Thanks. Good afternoon, President Lagarde. Good afternoon. My question is, what would be the ECB approach if we see that inflation remains sticky around this 2.5 area in the following months? It would be like any changes. In other words, how ก็ much ถามว่า growth are you willing to sacrifice for แนวทาง small ECB deviation? เป็นอย่างไร Another หาก question เงินเฟ้อ is, ยังเหนียวแน่นอยู่ที่ unit2.5% costs ในเดือนต่อๆไป are partly being absorbed by มันเหมือนกับ profits. การเปลี่ยน Is แปลง that your ดัง view กล่าว that อีกใน this หนึ่ง will continue ยอ in ม the เสีย future? การเติบโตไหม And do you think it will be enough ซึ่ง to เป็นการ offset ขึ้นดอกเบี้ย the เลยไหม inflationary impact of wages increases? Thank you. Well, thank you for your two questions. It's not a question of sacrificing growth. And I would just remind you that in our projection, while aiming at คำตอบก็ reaching our target timely and in a sustainable manner, as เลี่ยงเหมือน our เดิม projection indicate, we also project recovery during the second half คือเรื่องของเรื่องอ่ะ of 2023 and more importantly in ฟังกันนะตั้งใจฟังนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ย 25 and 26. พ่อผมมักจะพร่ำสอนเสมอ Our projections และเขาก็พร่ำสอนเสมอแบบ คือเวลาที่พ่อผมสอนเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า เขาจะสอนดีอ่ะ สอนแบบเราก็ฟังอ่ะ ซึ่งมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พ่อผมสอนด้วยนะครับว่า พ่อสอนเอาไว้ว่า เวลาซื้อรถเก๋งยอดนิยมให้กับปู่เนี่ย อย่าซื้อยี่ห้อโตโยต้าครับ เพราะว่าปู่จะไม่ได้ใช้เลย ผมก็เลยถามพ่อไปว่าเฮ้ยพ่ออะไร พ่อตอบกลับมาสั้นๆว่าโตโยต้าอย่าริบปู่กูไม่เคยได้ใช้เลย absorb or was absorbing, but you assume that it was absorbing all ไม่หาฟังป้าต่อแล้วกัน This is not quite the case yet, and we have seen some encouraging numbers in the late part of 23 and earlier part of 24. This is really one of the hypotheses that we made, มุกไม่หาพาแต่ละคนที่ and our projections are predicated on that precisely. We want to see that movement confirmed, both moderation of wages as we anticipate, but also the reduction or the squeezing, if you will, of profit margins, so that the unit profit cost absorbs part of the unit labor cost. Thank you. Thank you, Madam Thank you แล้วนะครับ And the next question goes to Andres Stumpf of Expansion. ไว้ก่อนนะ Thank you แล้วนะ Thank you. I have two questions, if I may. Even if the decision was unanimous, did anyone at the governing council suggested or even suggested that cutting rates? ย่าขับแคมปี้ด้วย Is there a huge difference between cutting rates in April? รถโตโยต้าไหนเล็กที่สุดอันติดอันนี้เล่นเป็นอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่มีทางไม่ได้ต้องโตโยต้าย่าริบอันนี้ได้อยู่ We'll have for that decision. เอาไปเล่นได้นะไม่ห่วง Thank you. Well, thank you. Those are really two good questions. So first of all, we have not discussed rate cuts for this meeting. Not. What we have done is that we have just begun ป้าบอกว่ายังไม่มีการหารือเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ สำหรับการประชุมครั้งนี้แต่ก็ยังไม่ยุติในการคิดเนี่ยป้าบอก We need a lot more information coming in the next few months to be sufficiently confident. And your second question related to the degree of information. อ๋อห่วงไว้เลยคนเดียวเหรอหยอก What will be published? What data we will have? ป้าพูดยังไงนะให้ทองขึ้นด่วน In terms of weight. เรียกว่าโตโยต้าป้าลิฟต์ได้ไหมไม่ได้อยู่ We will have a little. จานทราบไหมครับคนใกล้ตายห้ามกินอะไรครับอะไรครับ For our June meeting. Thank And you. it matters because we are data dependent and we are adamant that we will be data dependent. Turning back to online participants, I'd like กา to แฟ give the ทำ floor ไม to ครับ Tom Fairless. ทำไมเขาคนใกล้ตายเขาห้ามกินกาแฟ Please. President Lagarde. Good afternoon.
No, good morning. Good morning. I had two questions on the sort of US angle. Firstly, you know, เห็นแต่ขึ้นตาเนี่ยนะ ไปทำมาใหม่ป่ะพี่ ECB will both start cutting around June and at a similar pace. And given the อ๋อพ่อจะตายตาไม่หลับ do you think that's reasonable that they should be expecting that with inflation and growth lower in the eurozone? And secondly, มุกหรือเปลือกหอย today is similar to what we heard from Fed Chair Jay Powell yesterday, in terms of there being no rush to cut rates. And notwithstanding what you said about your ability to act independently, does it broadly make sense for major central banks to lower interest rates at the same time? Thank you. Well, thank you so much for your question, but in a way, I think I addressed it earlier on when I explained that the ECB is an independent central bank and will act independently. So we will decide on the basis of the three criteria. รถอะไรซื้อแล้วหนักใจครับรถอะไรวะ The basis of the measurements that we have, the projections that we have, the additional data that we need, we will determine what action we need to take. And that will be done independently from what my colleague from the Fed decides to do. As to whether or not investors ซูซูกิเคียด say what I hope we can do ourselves is be attentive, monitor carefully. Once the data confirm การวันนี้ดูอารมณ์ร้อนๆนะ are sufficiently confident to reach our ไม่มีอะไรเลยไง 2% target in the medium term and make sure that it will be sustainable, we will act. That's really what I can tell you. อ๋อคนที่ติด By the way, ที่ I ติดเรือน didn't say จำอยู่ that ที่ there was ที่นั่น no 10 ปี rush. สามารถฟ้องปรปักษ์ติดเรือนจำได้ไหมอย่างนี้เหรอ I said that we did not discuss cuts for this meeting, but we are เมื่อ just 5 ปีที่แล้ว beginning อาจารย์เพิ่งเกิด to วันนี้อาจารย์ discuss อายุ the เท่าไหร่ dialing ครับ back of our restrictive stance, เกิดก็คือยังไง provided that we have รถ enough อะไรปู่ไม่ชอบรถเหม็น information to be sufficiently confident. รบกวนใจบอลทอนขึ้น Thank you, Madame Lagarde. And another question for online participants from Eric Albert of Le Monde. Eric, please. หรือดูร้อนอ๋อ Very much for taking my question. เข้าสู่รายการมุกจากทางบ้านอาจารย์ครับป้าแกไปย้อมผมที่ไหนวัยรุ่นอเมริกาขายอาจารย์พวกนี้คิดว่าไงครับกี่เหรียญเดี๋ยวพวกนี้จะบอกในแดชบอร์ดนะครับ Should Europe be about that? And then coming back on wages, can you expand a little bit on your thought about it? I mean, you said you don't have enough data for now, but I mean, what kind of data do you need to see? โอ้ยวันนี้เป็นวันอะไร To see, and isn't some kind of catch-up of และเชื่อไหมทุกท่าน power needed? ที่มันจะขึ้นรถไฟเหาะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ So thank you very much. แต่วันนี้ต้องรอลุ้นลุงว่าถ้าลุงอ่ะแบบเหาะมาเต็มอ่ะอันเนี้ยค่อยว่ากันอีกทีนึง How dramatic or not dramatic it is when เขาเหาะมาเต็มหมายถึงอะไรก็คือเมื่อวานคำถามไม่เจาะจง แต่วันนี้อาจจะเจาะจงก็ได้ has lost competitiveness ใครอยู่ด้วยกันถึงลุงพิมพ์รอลิงครับ last couple of decades, and that was accentuated พรุ่งนี้วันศุกร์อ่ะรู้เรื่อง financial crisis. So it's one of the reasons why the governing council was of very of unanimous and very strong support for capital market union to be rolled out, obstacles to be removed, supervision to be strengthened, and capital to be kept and made to work at home in Europe rather than elsewhere. It's not the reason, the response, but it's certainly one of the response which matters to us because it is also conducive to transmission of monetary policy in a slightly different way. Your second question, look, when we look at the underlying inflation and the measurement of underlying inflation, there is one obvious outlier in the measurements, and that is domestic inflation, and that is services. So you have to get under the skin of that and determine what is behind it and what drives it up. Clearly, it is wages.
And because of this determination to avoid what I've called the tit for tat แต่เท่าที่สังเกต on นะ previous occasions, we are also very ป้าลา attentive ก่อยรอบ to นี้ไม่ profits. มีส่งสัญญาณ So ใน it's การ the ลดดอกเลย combination นะ of ครับ the two. ไม่มีเลย I'm not suggesting that wages should decline or that แต่เอกสาร wage โผล่มาก็ growth จริง should นะ be dampened. This is not what I'm saying. I'm saying that it's a major component of services and domestic inflations. Services is moving just a tiny bit. It was at 4% for the last 3 months. It's moved to 3.9%. Domestic inflation is slightly up. So we have to be specifically attentive to wages. And as many of you know, and as I'm sure you know, a lot of the indicators that we have, a lot of the data that we receive are a bit outdated. We will get the Q4 number tomorrow, which is more than 2 months after the end of the quarter. So we have to look at other indicators as well. We have our wage tracker, which sticks to all the agreements that are negotiated and signed. There is about a third of the employees that are covered by that wage tracker, of which the contract will stop being covered มันไม่ต่างๆอ่ะป้า an agreement as of now or at the latest in March. So we need to have that as well. We look at Indeed, as everybody does as well. And all these elements are showing us that there is an element of moderation. So growth is moderating. It's not going up as much as it did in late 22 and in the course of 23. It's moderate. The growth of it is moderating. So that's แก้ว what ล่อง we will ห be น looking หน at หนหน very หนเห็น carefully. ไหม The fourth element เห็น that ผม we ป่ะน่ะ also pay แก้ว attention ล่องหนห to รือเปล่า is the corporate telephone survey or the นี่คือแก้วล่องหน SMA นะครับ as well, to hear from the corporate employers เวลาทำแก้วล่องหนมันจะหัน what is มัน the จะเห็น labor ไปข้างหลังเลยนะ shortage. แก้วล่องหน How much hoarding do they have to try to anticipate in a still tight labor เนี่ย market เห็นไหม where wages are เห็น going ข้างห up. ลังเลยอ่ะแก้วล่องหนแล้วเวลาผ่านหน้าเรานะมันจะเห็นแบบนี้ Question goes to Minami Takeru of Nikkei. Minami, please. คุณแลดูว่างไหม Good afternoon, President Nagar, and thank Let you do so one, much for taking my question. So let me ask one question for better understanding. This is about wage growth and inflation. I think that even if wages continue to increase, the declining อันนี้พูดถึง trend เว in ทโกดนะครับ ราคาค่าจ้าง underlying inflation may continue. ของ It's just a possibility, but รา in คา this ค่าจ้าง case, ของ which one do you ยูโรโซ consider น more important to decide to cut interest rates? The declining inflation trend or wage growth rate? Thank you so much. ก็ถามว่าอัตราค่าจ้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแนวโน้มแต่แนวโน้มลดลง Thank you ของ so อัตรา much เงิน for เฟ้อ your พื้น question, ฐาน but we will be มัน looking เป็นเพียงความเป็นไปได้ในกรณี all of ที่คุณ that จะตัดสินใจ because คิดว่าอันไหน we สำคัญ continue to ใน look การ at ตัดสินใจ the ลด three ดอก key เบี้ย components: ในส่วนของค่าจ้าง the inflation outlook, and that tells us what we should expect on the basis of the projections that are prepared by staff. And that indicates clearly that we are in this disinflationary process, that inflation is declining. But we also look at the underlying inflation and what feeds some of these underlying inflation, including in particular wages. So we also look at that because we want to be stable on three accounts: inflation outlook, underlying ป้าบอกว่า inflation, ในการดูการ strength of ใน transmission. การดูองค์ประกอบหลักยังคงมีแนวโน้ม Strength of ในคือยัง transmission, คง we're seeing ในการดูองค์ประ good กอบ and หลักของ solid แนวโน้มเงิน transmission เฟ้อมีหลายประการ to the financing มีทั้ง sector เวท and โก then ด further ด้วย down the road to the มีทั้ง economy. กระบวนการลดเงินเฟ้อที่มี Thank ทาง you. The กำลังล last ดลง question goes ด้วย to Jean-Philippe Lacour of AFP. นะครับ Agence แล้ว France ก็ Presse. Jean-Philippe, please. ยังอยู่headline inflation ด้วย หรือ underline inflation ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ได้ดูเพียงแค่เวทโกดอย่างเดียว We do not hear you. ซึ่งเราจะต้องดูศักยภาพทางด้านสามรูปแบบ We do not hear you, Okay. Jean-Philippe. I'm very sorry. I can see you, but You nobody can hears see him you. not happy with his computer. That's obviously the case.
Okay, well, it will be next time, Jean-Philippe. So we come to the end of our press conference. Thank you very much for following. The next press conference will be on the 11th of April. Until then, all the best. Thank you. จบแล้วสิ่งที่เธอมาวันนี้ แต่ตอนนี้ก็มีเฟดอีกคนฉันก็ยืนงงเราจะแปลเฟดไหมมาแล้วเฟดอีกคนก็มาตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาตอนไลฟ์พอดีฉันนี่ก็งงเหลือเกินโอ้โหราคาทองก็ลงเหลือเกินอะไรวะน่ะโอ้ย EU ขึ้นเหลือเกินไปเรื่อยแล้วเนี่ย ECB ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนครับตอนนี้นี่คือทางด้านของ Bloomberg Terminal ถึงว่าสกุลเงินยูโรผันผวนนะครับยังไม่ลดดอกในครั้งถัดไปครับเพราะโลกเขาบอกว่าจะลดดอกในครั้งถัดไปแต่ว่า ECB ครับส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยครั้งถัดไปในเดือน6 79.8% นะครับเดี๋ยวมีอีกคนนึงก่อนมีอีกคนนึงกำลังพูดอยู่มั้งบ่ใจโหเชื่อเดือดับชับนี่ ECB นะเดี๋ยวผมขอดูข่าวแป๊บหนึ่งเด้อใครอะชื่ออะไรอ๋อคุณลุงจะลมเผ่าเวลมาอีกแล้วนะครับผมใครพร้อมพิมพ์พอพานเด้อรอบนี้น่าจะเป็นซีเนตหรือเฮาวะอ๋อน่าจะเป็นซีเนตนะครับว้าวจ้าใครมามันต้องมีคนมาแล้วนะใครเซลมากด S ครับผันผวนขนาดนี้ใครอยากช้อนเอาจริงเหรอเอาแตกกะเลนจะช้อนแตกกะเลนสกุลยูโรแข็งค่าหมดเลยนะสกุลเงินยูโรแข็งค่าหมดเลยนะ2,551แนวรับถัดไปของเราจะอยู่ที่ไหนนะ153ทะลุแล้วก็เป็น1545นะครับอาจจะได้ปรับสมการใหม่ตื่นกันหรือยังตื่นกันหรือยังโบแมนผมหาไม่เจอนะโบแมนมิเชลโบแมนปะแต่ตอนนี้สกุลเงินยูโรแข็งค่านะครับถ้าจะให้จับแพ้ชนแจกก็คือ
ใน ECB เริ่มประกาศออกมาว่าไอ้ฝั่งของยูโรโซนจะลดดอกเบี้ยนู่นในเดือน6นู่นนะครับผมเชื่อว่าจะแพ้จนแกะนะก็ยังไม่ลดง่ายๆเดี๋ยวนะโดยหลักฝั่งของ ECB ต้องลดก่อนหรือเฟดลดก่อนวะจบแล้วสิ่งที่ฉันเฝ้ารอวันนี้ตบมาใครเซลไว้ยินดีด้วยใครเซลไว้ยินดีด้วยตึงสกุลเงินยูโรปรับตัวแข็งค่าทั้งแผงนะครับหมายความว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนฟื้นนะครับผมไม่ได้จับแพะชนแกะเพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของกลุ่มยูโรโซนมันไปในทิศทางเดียวกันกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาครับส่งผลทำให้ทองคำย่อตัวครับนี่คือ US 10Y ครับนี่คือ US 10Y นะครับย้ำอีกครั้งนี่ 10Y นะครับ 2Y ขึ้นไหมขึ้นครับ EU ขึ้นไหม EU 10Y ขึ้นครับสกุลเงินยูโรทั้งแผงไปดูครับแข็งค่าขึ้นอย่างแรงครับป้าป้าน่าจะหยอดอะไรไว้นี่เห็นไหมแข็งขึ้นครับแข็งเพียวๆเลยแข็งเพียวๆเลยนะครับถามว่ามีมูลไหมถ้าจะดูพร้อมกันไม่ค่อยเห็นมูลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าวัดจาก Go Condition Index เนี่ย10 ปีขึ้น2 ปีขึ้นทองคำก็ไม่น่ารอดย่อครับกรอบแนวรับสำคัญจะอยู่ที่151เนาะ2,153ทะลุมาก็จะเป็นเฮ้ยมันทะลุแล้วนี่หว่า2045มาที่2045นะครับ Go Condition Index มาที่2045เดี๋ยวผมขอดูในธีมของการลดดอกก่อนมิถุนายนลดลงอยู่ที่ 58% ในการลดดอกเบี้ยนะอันนี้ขยับขึ้นเป็น2% กว่า27% กว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจลุง2145โทษ2145เดี๋ยวขอรอดูลุงก่อนว่าลุงใกล้จะมาหรือยังใครอยากฟังลุงพิมพ์รอลุงครับใครเซลกด S ครับใครเซลวันนี้ต้องขอบคุณป้าด้วยนะครับย้ำอีกครั้งสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นทั้งแผงนะวันนี้นะจานอยู่ดีๆทองลงเพราะซัพพลายดีมานด์ไม่ใช่มึง EU สกุลเงินยูโรแข็งค่าทั้งแผงครับแข็งค่าทั้งแผงครับดอลลาร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับดอลลาร์ไม่ได้เกี่ยวนะแต่เกี่ยวที่พันธบัตรครับพันธบัตรพันธบัตรขึ้นหมดแล้วนะพันธบัตรขึ้นหมดแล้วเดี๋ยวเป็นคุณลุงจรมพาเวลจะมาจากใจอยากจะบายรอลุงเหลือเกินแต่กลัวเพลิดเพลินไม่ทันเพราะว่าวันๆหาแต่เรื่อง49จาก63เกือบ20เหรียญนะประมาณนั้นเกือบ20เหรียญซาวแปลว่า20นะครับไม่ใช่ซาวแปลว่าเสียงซาวว่า20ใครจะถือตะบั้นไฮแลกถือก็ถือไปนะครับแต่ผมรอลุงวันนี้ลุงจะบายหรือจะเซลเราไม่รู้แต่ที่แน่
ป้านี่มาเต็มมาไม่ใช่มาเต็มหรอกแต่ว่า พอมีพอป้าลงปุ๊บเนี่ยเฟดฟันเรทครับในส่วนของบูมเบิร์กเทอร์มินอลเนี่ยส่งสัญญาณในการคัดดอกเบี้ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ECB ต้องลดก่อนทันไม่ทันโดยธรรมชาติ ECB ต้องลดก่อนโดยธรรมชาติ ECB ต้องลดก่อนโดยธรรมชาตินะฉะนั้นถ้า ECB ลด6เฟดจะไม่ลดเดือน6ครับใครเข้าใจกด3คือโดยธรรมชาติECB ต้องลดก่อนแต่ว่าบางครั้งเฟดก็ต้องมาก่อนแต่รอบเนี้ยแต่ละคนเดาว่า ECB ลงก่อนเพราะว่าเงินเฟ้อ ECB ลงแล้วนะครับ ECB ลงแล้วฉะนั้นรอบนี้ก็รอลุงครับไม่รอลุงมีได้ลุง4 ทุ่มตอนนี้ผมขออนุญาตดูสัญญาณของลุงจากหมายเลขที่ท่านเอิ้นแป๊บหนึ่งลุงนี่จะเป็นเฮาส์หรือซีเนตวะอ๋ออันนี้ฝั่งของมาแล้วเหรอเอามาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วเนี่ยมาก่อนด้วยซ้ำSenator Scott, do you wish to offer an opening? No. Okay, thank you. We'll proceed to roll call vote on the nomination of Ron Borzakowski to the Director of the Office of Financial Research, the Department of Treasury. ใครอยากฟังมีฟอร์ฟันครับ ECB Director. Clerk will call the roll. Mr. Chairman. Aye. Mr. Reed. Aye. Mr. Menendez. Mr. Tester. Mr. Warner. Ms. Warren. Mr. Van Hollen. Senator Van Hollen's name is called. Thank you. Ms. Cortez Masto. Pretty good. Ms. Smith. Mr. Warnock. Mr. Fetterman. Ms. Butler. Mr. Scott. No. Mr. Crapo. No by proxy. Mr. Rounds. No by proxy. Mr. Tillis. Mr. Kennedy. Mr. Haggerty. No by proxy. Ms. Lamas. Mr. Vance. No by proxy. Mrs. Britt. No by proxy. Mr. Kramer. Mr. Daines. No by proxy. Mr. Chairman, the vote is 12 in favor and 11 opposed. Thank you. With that, the ayes have it. With that, the nomination is hereby reported favorably to the full Senate. Thank you, everyone. The clerk will see to reporting Dr. Borzakowski's nomination to full Senate. Any other senators wish to make a statement before the hearing with Dr. Powell? Senator with Chairman Powell. The executive session is now concluded. Thank you for all arriving on time so we can move forward. We'll take a 90-second, 120-second break until Chair Powell arrives, which he has, and get seated, and we'll begin that hearing. ลุงกำลังมาแล้วครับพร้อมกันหรือยังให้พร้อมกด1 ถูกต้องครับมีเช็คชื่อครับวันนี้ผมจะขออนุญาตภาคเสียงโดยพันธภูนะครับไม่ใช่พันธมิตรให้เสียงภาษาไทยโดยจานภูริศนะครับไอ้หนูไม่ใช่ท่านเรวัตจะบ้าเหรอ
คาดการณ์แรกลุงน่าจะพูดตามเอกสารเดิมจากเมื่อวานนะครับโดยประมาณนะครับTikTok แชร์ด้วยถ้าอยากได้ฟังเสียง Who Rich นะครับจากนักพากย์ Who Rich นะครับให้เสียงภาษาไทยโดย Who Rich Urban Affairs. Today we'll vote on the nomination of Ron Wojciechowski to be Director of the Office of Financial Research and Treasury. If confirmed, he would oversee an office responsible for identifying risks that reach across the financial system, an important position, one we need to fill quickly. He's qualified. This committee previously announced his nomination. Given we have strict time constraints, I'll forego offering a longer opening. สังเกตดูเหมือนขึ้นเขียงไงไม่รู้นะในฝั่งของคุณลุงจโรมพอเวลก็มีกาแฟติดตัวไปด้วยนะครับแปลกนะทำไมคนไทยชอบกินกาแฟและคนต่างชาติชอบกินกาแฟตื่นเช้าๆมากินกาแฟแปลกปะโดยธรรมชาติเวลาที่กินกาแฟเราต้องง่วงใช่ไหมแต่มึงตื่นเช้ากินกาแฟมึงเพิ่งตื่นใครเป็นบ้างตื่นเช้ามากินกาแฟงงมึงเพิ่งตื่นโอ้ย Chairman Powell, if you'd like to, after your opening statement, give it again, you can certainly do that. The Fed has immense power in shaping เสียงแตกลุงเสียงแตก Your job is clear. อ๋อกินให้ตื่น And maximum employment. Today, the cost of living is still far too expensive for most Americans. The Fed has only one tool Mr. available Brown to fight those Chairman ของน่าจะเป็น Senate does นะครับ nothing to address Committee the real costs for why costs remain too high. ผมขออนุญาตภาคเสียงของ Mr. Brown Make their shareholders richer. Higher interest rates don't force corporations to lower their prices, but high interest เฟดมีเครื่องมือเดียวเท่านั้นที่จะต่อสู้กับปัจจัยดอกเบี้ยที่สูงเหล่านั้นเครื่องมือของดังกล่าวที่จะช่วยให้แก้ปัญหาต้นทุนแท้จริงอย่างต่อเนื่องสาเหตุที่แท้จริงที่ต้นทุนดังกล่าวน่าจะไม่ได้คนนี้ถ้าพลาดคนนี้เมื่อไหร่กูตายอย่างเดียวมันก็Keeping rates too high for too long strangles the economy. No one wants this. It makes it harder for small businesses to expand and hire more workers, undermining job creation. Higher rates also stifle overdue investments that are creating high-quality jobs and that are necessary for us to remain the most competitive and innovative economy in the world. High interest rates are raising housing costs. เราสรุปกับคนนี้ได้ไหม Families already facing a tough market with too few options and too high prices. I hear from so many Ohioans who feel trapped. Those who rent feel like they'll never be able to afford to buy. Those who feel like they'll never be able to afford a loan to grow their ไม่ใช่ละนี่มันกอลัมน์ไรบ้า interest rate from a couple of years ago. They obviously don't want to give it up. It limits their choices and limits housing ให้ท่านสวไปขาสเลดก่อน by driving up construction costs. Higher rates make it even harder to build new apartments and homes. So we have even less supply at exactly the same time when it's harder to afford a mortgage. Families are stuck delaying the purchase of their first home and renting for longer. That cycle drives โหดอลลาร์รวบเลยโห EU ขึ้นอ่ะ pay a steep price for higher interest rates. Continued high rates are not going to make โป้งเดียวอ่ะ life less expensive for workers and their families. We know why prices are high years after supply chains have improved. It's the same cause of so many of the EU ขึ้นหมดเลยนะ corporations want bigger profits to reward their executives. In 2022, สกุลเงินยูโรแข็งค่าทั้งแผงเลยนะครับ profits soared to historic มันต้องมีเงี้ยนงำแน่ๆไม่อย่างนั้น
ทำไม EU ถึงขึ้นโอ้ขึ้นหมดเลยนะทั้งแผงนะครับ EU EJ GE ต่างๆกับทั้งหมดเลยอ่ะเยนเหรอไม่น่าใช่ ขึ้นหมดเลยนะทุกท่านขึ้นหมดเลยนะขึ้นหมดเลยนะโป้งเดียวดอลลาร์อ่อนค่านะทองไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นมากนะครับโอ้แต่โป้งเลยอ่ะโป้งเดียวคู่เย็นด้วยใช่ปะคู่เย็นก็มีการปรับตัวอ่อนค่าด้วยนะครับmaking it easier to sneak prices up little by little, making it harder for people to comparison shop and find the store at the lowest price. Many companies increase their profits by charging more for less. The media started calling it shrinkflation. Senator Casey, our colleague from Pennsylvania, has particularly been a leader pointing this out. ไม่มีสัญญาณอื่นด้วยนะน่าจะเป็นฝั่งของ ECB ประกาศเอกสารน่ะตอนนี้ ECB ประกาศเอกสารคือเผยแพร่เอกสารโอ้โหECB เผยแพร่เอกสารทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องรอทีมสรุปแล้วกันแต่สกุลเงินยูโรทั้งแผงขึ้นหมดเลยนะครับป้องเดียวเลี้ยวไม่ทันเลยsince the last time you testified in June, like the update to the Community Reinvestment Act. Thank you for your work on this. This took years of listening carefully to all stakeholders. It was long overdue. We'll be watching to make sure you implement this quickly so banks are fulfilling the purpose of the Community Reinvestment Act. I spoke to Ohio bankers yesterday, most of them small banks. They understand the importance of this. You also issued an updated capital requirements proposal called Basel III. Requirements how we ensure if Wall Street bets don't pay off, shareholders and investors are on the hook, not taxpayers. Too many examples in this committee, in this Congress, in this country of home taxpayers. We need these guardrails in place. I urge you to remain committed. EU เด้งอย่างสุดๆสกุลเงินยูโรไปแข่งค่าสุดๆเลยนะครับทั้งแผงเลยตอนนี้ผมจะถามว่าเดาได้ไหมฝั่งของสกุลเงินยูโรยังผันผวนขนาดนี้ผมยังไม่อยากเดาค่าเงินดอลลาร์จังเลยอ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่แบบว่าชัดเจนนะผมจะแวะให้ทันทีแต่เนี่ยสกุลเงินยูโรชัดเจนเลยแข่งค่าครับแต่ถามว่าแข่งค่าระยะสั้นไหมก็ทำกำไรกันก่อนแล้วกันด้วยถ้ามีของSenator Scott and I worked on 21-2 in this committee to hold senior bank executives accountable and gamble with customers' money. When the biggest banks exercise special privilege, they do so at the peril of our broader economy. We've seen that too many times. We know that's the source of so much that's wrong in this country. เอกสารที่ลุงจะพูดตามเอกสารน่ะพูดไม่เยอะครับพูดนิดเดียวไม่เยอะ1,000,000%พูดไม่เยอะ to the detriment of everyone else. It's why I stand up for workers and why I stand up for their right to organize. แล้วจะมีการน่าจะออกคำถามในทันทีพูดไม่เยอะ Drug companies and the biggest banks and corporations who time and time again try to เพราะเอกสารมาตั้งแต่เมื่อวานละ to increase their profit margins. Chair Powell, I look forward to hearing from you today. Thank you. How the Fed will work to promote an economy where everyone who wants a good job has the opportunity to find solutions. Thank you. Chair Powell, thank you for coming this morning. Good morning. Appreciate you being here. Certainly 3 days, March 10th. It will be the 1-year anniversary of the failure of the Silicon Valley Bank. SVB marked the third largest bank failure in U.S. history, certainly the largest since the 2007 financial crisis. I've said it many times. ปี30บินใช่ไหมใช่บินทั้งหมดเลยครับ Three major components to SVB's EU ก็บินนะครับ First, the bank was right. ก็ใช้ก็บินได้ Second, there was a clear supervisory failure, and our regulators were certainly asleep at the wheel. And third, President Biden's reckless spending caused record high inflation, which resulted in drastic interest rate hikes and tremendous ความล้มเหลวของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เป็นความล้มเหลวของ
trillions of dollars at ใน the ส่วนของ end of การ COVID, กำกับดูแลขอ we ง should not be เฟด surprised that we ความ have ล้มเหลวที่สองก็คือ record ล้มเหลวในการ high inflation. ดูแล Record high inflation translates into today still เกี่ยวกับ 40% ภาวะ higher เงินเฟ้อ for ที่สูงสุด gas เป็น for ประวั your ติการ car, นี่คือเขาด่า 30% higher ลุง for your food, 20% higher for your energy costs. The devastation the ด่าลุง average American is facing because of ด่า Bidenomics ลุง is undeniable, but certainly measurable. So I'm glad to spend some time talking about the state of our economy. An economy that has been ravaged, as I've just spoken about, by inflation, suffering under the weight of an open border and millions of illegal immigrants, and drowning in disastrous regulations. I hear from my constituents all the time that inflation and an unsustainable cost of living จาก continue ใจ to นะ impact ไม่ their อยาก families. ให้เซลล์นะ For far too many, the American dream seems further and further out of reach than ever before. And frankly, the past 3 years of this administration's failed policies have landed us right in that spot. In fact, last month, Treasury Secretary Yellen sat before this committee เบา and อยู่สักครู่ attempted to spin a narrative of how strong the economy is, how well off consumers are, and how much people have in the bank thanks to Bidenomics. But in the midst of this, she also admitted that many prices are not going down. In fact, she said, and I quote, "We don't have to get these prices down." Tell that to the mechanic working in South Carolina. Tell that to the teacher trying to put gas in the tank. It is simply unacceptable. Is that Americans are now spending more of their income on food than they have in 30 years. The truth is that housing affordability remains at its lowest level in 40 years. But inflation isn't the only concern I'd like to raise. I'd also like to address the economic impacts of illegal immigration. During your recent interview on 60 Minutes, you stated that over time, the U.S. economy has benefited from immigration. Let's be clear. America is a nation of immigrants, no doubt. But when we talk about illegal เมื่อวาน immigration today, เป็นสภาล่างวันนี้เป็น we สภา must บนครับ also face the dire reality that our towns เมื่อวานเป็นเฮาส์ and วัน our นี้ซีเนต cities are suffering from the adverse impacts of illegal immigration facilitated by the Biden administration's open, unsecure, and unsafe southern border. Because of President Biden's policies, we've seen over 7 million illegal immigrants cross our borders in just 3 years. By the time this election happens this year in November, the numbers suggest it could be as high as 10 million illegal immigrants coming into our country. So we cannot have an honest conversation about the benefits of legal immigration in our labor force without also addressing the elephant in the room. Our country is strained. Our economy is strained under the weight of illegal immigration. In fact, recent reporting has ทำ highlighted ไม that ถึงไม่ cities ค่อย and จะ states across จะ our country จะโฟกัส are เท่าไหร่ struggling to keep pace, รอลุง and some have been forced to พูด cut ก่อน public รอลุง services พูดตามเอกสารก่อน to Americans อันเนี้ย in เขา order to มี fund โพยอยู่ในมืออยู่แล้วแหละ พร้อม costs ที่ of จะ feeding พูด and housing ตามโพย illegal immigrants. คิดว่าเฟดจะสนใจไหม One clear example we saw in New York City were the poorest kids in the city, minority kids in the city, were stuck at home because the city was using the schools to house illegal immigrants. Another example, the city of Denver recently announced that some of its employees may have their hours cut คือ in order to reallocate เมื่อไหร่จะจบ funds toward the city's migrant crisis. How in the world is that fair to Americans? It's not. We must get the illegal immigration crisis under control, because if we don't, our local economies will continue to be crushed and opportunities will continue to be stripped from our citizens and their families. Finally, as if inflation and the negative impacts of illegal immigration were not enough,
The tsunami of regulatory โอ้ red ย tape coming from our financial regulators further threaten economic opportunity across the board. ใครอยู่พิมพ์ยอ For ยักษ์ months, ครับ we've heard bipartisan criticism of the Fed's Basel III endgame proposal, which will restrict lending and access to credit for those who need it the most. I was certainly pleasantly surprised to hear your comments about Basel III and your thoughts on its future. The 97% of the comments that you receive are negative. That's good news. มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยครับ Good news for the American consumer. Good news for ขออนุญาต entrepreneurs who would like ยึ to กยัก start นิด a หน่อย business but do not have access to capital. Perhaps even good news for millennials who would love to become a first-time home buyer. The opposition บอกว่า Basel III comes คุณ from พี่ diverse array of interests. กรุณาลงบัลลังก์ได้แล้วครับ Farmers, เพราะมีแต่น้ำอย่างเดียวครับ housing groups. We've even heard จี๊ด opposition ลำๆก็บ่มี in ครับ this very room, on this very committee, from Democratic senators. I look forward to กะว่า hearing จะ your งีบก่อนเลย testimony เนี่ย and looking forward to asking some questions as well. Thank you, Senator Scott. We'll hear today, as we do every 6 months at least, from Chair of the Federal Reserve, Jerome Powell, on monetary policy and the state of our economy. Please proceed. Thank you for your service to our country. Thank you, Chairman Brown, Ranking Member Scott, and other members of the committee. I appreciate the opportunity to present the Federal Reserve's semi-annual monetary policy report today. The Federal Reserve remains squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. The economy has made considerable progress toward these objectives พูดตามเอกสารเดิมนะครับ this year. While inflation remains above the FOMC's objective of 2%, it has eased substantially, and the slowing in inflation has occurred without a significant increase in unemployment. As labor market tightness has eased and progress on inflation has continued, the risks to achieving our employment and inflation goals have been moving into better balance. Even so, the committee remains highly attentive to inflation risks and is acutely aware that high inflation imposes significant hardship, especially on those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and พูดตามเอกสารเดิม transportation. ครับ The FOMC is strongly committed to returning inflation to its 2% objective. Restoring price stability is essential to achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. I'll review the current economic situation before turning to monetary policy. Economic activity expanded at a strong pace over the past year. For 2023 as a whole, gross domestic product increased 3.1%, bolstered by solid consumer demand and improving supply conditions. Activity in the housing sector was subdued over the past year, largely reflecting high mortgage rates. High interest rates also appear to have been weighing on business fixed investment. The labor market remains relatively tight, but supply and demand conditions have continued to come into better balance. Since the middle of last year, payroll job gains have averaged 1,000,000 พรุ่งนี้นอน 239,000 ฟาร์ม jobs per month, and the unemployment rate พรุ่งนี้ has นอนฟาร์มจะดีกว่า remained near historical lows at 3.7%. แต่วันนี้ถ้าเกิดเซอร์ไพรส์ตลาดก็ตัวใครตัวมันเช่นเดียวกัน Strong job creation has been accompanied by an increase in the supply of workers, ก็พูดเหมือนเดิม particularly among individuals aged 25 to 54, and a continued strong pace of immigration. Job vacancies have declined, and nominal wage growth has been easing. Although the jobs to workers gap has narrowed, labor demand still exceeds the supply of available workers. The strong labor market over the past 2 years has also helped narrow long-standing disparities in employment and earnings across demographic groups. Inflation has eased notably over the past year, but remains above the FOMC's longer-run goal of 2%. Total personal consumption expenditures prices, or PCE prices, rose 2.4% over the 12 months ending in January. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.8%, a notable slowing from 2022 that was widespread across both goods and services prices. Longer-term inflation expectations appear to have remained well anchored, as reflected by a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. After significantly tightening the stance of monetary policy since early 2022,
The FOMC has maintained the target range for the federal funds rate at 5.25% to 5.5% since its meeting last July. We have also continued to shrink our balance sheet at a brisk pace and in a predictable manner. Our restrictive stance of monetary policy is putting downward pressure on economic activity and inflation. We believe that our policy rate is likely at its peak for this tightening cycle. If the economy evolves broadly as expected, it will likely be appropriate to begin dialing back policy restraint at some point this year. But the economic outlook is uncertain, and ongoing progress toward our 2% inflation objective is not assured. Reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of progress that we've seen in inflation and ultimately require even tighter policy to get inflation back to 2%. At the same time, reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. In considering any adjustments to the target range for the policy rate, we will carefully assess the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. The committee does not expect that it will be appropriate to reduce the target rate until it has gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Federal Reserve will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. Thanks, Chairman. You've acknowledged the Fed likely waited too long to raise rates when prices shot up in 2021. We can't make that mistake again, Mr. Chair, at the expense of workers. If the Fed waits until unemployment starts increasing, it may be too late to cut rates in time to save American jobs. Why shouldn't the Fed act now to prevent workers from losing their jobs rather than reacting after the fact? So we're well aware of that risk, of course, and very conscious of avoiding it. And what we said is, if what we expect and what we're seeing is continued strong growth, strong labor market, and continuing progress in bringing inflation down, if that happens, if the economy evolves over that path, then we do think that the process of carefully removing restrictive stance of policy can and will begin over the course of this year. I mean, I know we've had this conversation publicly here or privately also that working people are hit the hardest with inflation. They're also hit the hardest when companies try to cut costs. ทาง CNET น่าจะเตรียมคำถามได้ดีกว่าเพราะเขาเห็นฝั่งของ House มาแล้วนะครับจะบอกตรงว่าฝั่งของตานี่เสียงจำเป็นขนาดตัวเองยังจำเป็นที่ต้องไปกินยาเลยในขณะที่หาออกสื่อง่วงThat's the right word of its supervision. Explain what concrete steps the Federal Reserve has taken to strengthen supervision in any specific areas where work to make improvements is ongoing. So this is a very broad area of work. There are, many people in the Federal Reserve System who are involved in supervision, thousands of them, and there's a rule book. โดยหลักเราจะดูคำถาม2คำถามแรกแค่นั้นเองถ้าเกิดวกมาตังมันทองคำต้องเคลื่อนไหวแต่ไม่รู้ขึ้นหรือลง Being quicker and more effective, basically, is how I would say it. If you look at Silicon Valley Bank, we weren't quick enough and we weren't effective enough where we were in, and so we're working hard to develop a new rule book and another set of practices, which is still evidence-based and fair, but it's going to involve earlier interventions and more effective ones. And I think this is work that's ongoing and will be for some time. Thank you. The job of the Fed, of all public officials, is to serve the American people, not their stock portfolios. We've seen abuses in this body. We've seen abuses at the Federal Reserve. I wrote to you last month asking the Fed to identify penalties for board officials who violate the trading rules. Where is that in the process? And I expect these rules. ทรงเดียวกับเมื่อวานไหมอาจจะผันผวนไม่เกิน 2 ถึง 5 เหรียญ So we got
our own Inspector General gave us 6 things to work on. I read the list from beginning to end, and the 6th one was what you said, and I just said we're going to do all of these. Let's get going. So we've done 5 of them, and we're working on the 6th. And it will be finished within 6 months when you're back. I want to get it right. I certainly hope so. I expect so. Expect so is a better answer than hope so. One last question. More and more, many companies use algorithms that combine competitors' price information to engage in what they call dynamic pricing or surge pricing. You know that corporate PR teams worked hard on this. Just another way for corporations to make it harder for consumers to seek out lower prices and to pad corporate profits. Are you concerned that the wide adoption of these price gouging strategies, these pricing schemes, if you will contribute to inflation? I mean, I think it works both ways. Let me say that, we're well aware of this trend and we're monitoring it. Remember that prices go down when there's no one in the store, and they go up when there are a lot of people. If you're doing dynamic pricing, same thing with the. เขาบอกว่ามีกลยุทธ์โกงราคาในหลายบริษัทถ้าใช้กลยุทธ์โกงราคาที่ใช้ในที่ใช้เขาเรียกว่าที่ใช้กว้างขวางจะเป็นแผนการกำหนดราคาส่งผลต่อเงินเฟ้อไหม Surge pricing might lower prices overall. I mean, that's my understanding. The idea is that in slow periods, prices actually go down, and in higher periods, in busy periods, they go up. But these are sophisticated economists working for these big companies, and they're not going to do things to lower their profits. I think the price mechanism is incredibly important in our economy. I think we need to give companies the freedom to do that as long as they're not fixing prices or failing to disclose. I have a few seconds. Research has indicated constrained supply was behind a significant amount of the inflation we've seen over the last few years. If the supply chain, for instance, of autos have been. ทุกท่านนะครับอาจจะขอแจ้งข่าวนิดนึงณจุดนี้ผมคิดว่าเราจะรอให้คุณลุงเจอโรม พาเวลอยู่แบบนี้ไปครึ่งชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวช่วงเวลา4 ทุ่มประมาณ4 ทุ่ม 40หรือประมาณเกือบ5 ทุ่มมั้งถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมจะกลับมาทันทีเพราะว่าบอกเลยว่าไม่มีเตี้ยอะไรเลยครับอันนี้บอกตามตรงนะครับฉะนั้นตั้งแต่เมื่อวานละคือไม่ใช่ว่างั้นว่างี้นะ Today can't afford 1,000. ส่งไม่มีอะไรเลย The average millennial affords a down payment for a home. I can't imagine how they take into consideration when they're looking at a snapshot of their financial future. คำถามเนี่ย repairing มันเป็นคำถามของนักการเมืองไม่ใช่คำถามที่แบบว่าเป็นถามแบบ I would love to delve into that over the next 4 minutes and 18 seconds. แต่พวกนี้มันเป็นคำถามพวกนี้แน่นอนนอนฟาร์ม Between the challenges ตั้งแต่ป้าลาก่อยแล้วใครอยากรอนอนฟาร์มพิมพ์ตัว N ครับ There's another story of another city underwater attempting to feed สีไข่เหนื่อยโอ้ย immigrants and American taxpayers are footing that bill. Like I mentioned in my opening statement, just recently in Denver, we saw city workers พวกนี้หนัก having แน่ their hours ๆขอให้ไปในทิศทางหนึ่งที่เราแบบ so that the city can allocate more resources for the illegal immigrants. In San Francisco, they say that the average cost between San Francisco and Oakland because of crime is almost $4 billion. Couple that with in New York, you see Governor Hochul bringing out the National Guard and the state police to help reduce the impact of crime at the same time
Mayor Adams says he needs more money because the state of affairs from illegal immigrants in the city is devastating the economy, scaring the citizens, and reducing the opportunity for business ถ้ามัน as มีอะไร usual นะจะกระโด to ดมาทันทีแต่ return ดู to New York City. So my question is, can you explain how our economy is expected to continue shouldering the burden and the costs because of illegal immigration? And what, if any, information do you have as it relates to the impact of this surge of crime in our major cities on the economic outcomes of those cities? Because I heard the discussion that when you have more folks in the store, you have more shoppers, except for these days when you have more folks in the ฉะนั้นผมก็ store. Sometimes ขอ it's there to steal. So you quoted my statement. เราเจอกันวันฟาร์มนะครับ ก็คงจะ I would say right before that, ไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากความผันผวนเล็กๆน้อยๆตอนนี้ ไม่ขึ้น5เหรียญไม่เกิน5เหรียญ7เหรียญถ้าเกิดผันผวนนะแต่เท่าที่ดูก็48ลงมา55 So my point though is that 54 48 7เหรียญ especially when the nation is frustrated by nearly 10 million folks by the end of this year coming into the country and having the kind of บัญญัติไว้ว่า prices ช่วงนี้ใน challenges that everyday Americans, especially ก็อาจจะผมจะบอกไว้เรื่องนึงแล้วกันครับ ในการเทรดแบบนี้ก็เมื่อวันก่อนเห็นพี่ตูน I said over time, so I wasn't referring to the history, which Body Slam เขา I was staying as far as เริ่ม I possibly could ออกอัลบั้มใหม่เนาะ political context, and you know, it's really หลายท่านคงรู้จักดีนะครับ we're independent. We like to remain that way, and the way we do that. ซึ่งในช่วงออกอัลบั้มเนี่ยแกก็ไปมาเพราะว่าแกทำบ้านอยู่ที่ภูเก็ตถูกไหม Issues you're talking about are very, very real. I don't deny that, but they're really แกทำบ้านอยู่ที่ภูเก็ต So the Fed does not consider the นะครับ impact of 10 million illegal immigrants. ซึ่งได้ข่าวมาว่าอัลบั้มสุดท้ายที่แกออกอัลบั้มนี้ The impact on states like New York or California, ซึ่ง Illinois, แกบอกไว้แล้วว่า crime, corruption, ถ้าแกหยุดร้องเพลงเมื่อไหร่ take that into consideration. พี่ตูนจะไปเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาครับ we do try to estimate population. We try to เพราะ estimate พี่ตูน the effective บอกทุก immigration, ครั้งว่า legal or illegal, and the size of the workforce, เรือเล็ก GDP. If you look at the ควรง congressional ด budget ออกจากฝั่ง office, as you probably know, it details สวัสดีครับ assessment of all of things like that. We don't really have a way, and we do look at the finances in the aggregate of state and local governments. That's